pen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna telzaw hi lo, na kumpi gam kilhing hi lo. Sihna nong heng zo lo, leitung ka zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi Topa. Mi khempeuh na vanglian pen Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat ding, minam khempeuh nang hong bia uh hi. Na min thiangin nang na lian hi Topa. Van le na khutte in na lian kisem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. ZBCM Tulsa 7th anniversary. Happy birthday! Amen. Amen. Tuni-in ah Topa bawlsa ni hi. Amen. I khonte zong hoih a, i cite zong dam a, i vekin a kang sitset in a Topa in biakinn mun ah hong puak ahih man tua Topa tungah lungdamna, awtna, khutbetnate khempeuh khat vei pia ziahziah lai ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Amen. Halleluiah! Amen. Wow! Na sia i mu tawh. Ina tuni-in ah i worship pen zom ding hi hang a, tuni-in ah hiah a mai-ah hong pai teng bek hi lo, a nungate zong, a laizangate zong i pusuah theih zahzah pusuak khia dingin ah, i tutna i dinnate om lo ding. Ina i vek a lam ziahziah ding. Amen. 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 Okay. A mai-ah hong pai thei ding pai, tu-in ah khat nih thum pusuak ziahziah ding. Hong pusuak ziahziah ding. Ya, kei a zong hong thei. Ya, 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 pusuak ziah ding. Nen ciang a tu kidem ciang na maw. Kinawh, kinawh, kinawh. Hong pai mengmeng vo, pai mengmeng vo. Amen. Na sim ah mai, kum 7 a khat vei biakpiakna hi. Kum 7 a khat vei bek ding hi. Tuni kum 7 na, na lam theih tawpin lam ding ci-in ah, na awng theih tawpin awng ding ci-in ah, na diang zawh zahzah diang ding hi teh. Halleluiah. Pasian tua ding cidamna hong pia lo maw? Na khutte Pasian phatna'n zang in, na khete Pasian phatna'n zang in. Halleluiah. Lungdam kipak in awng ni. Amen. Hong zui vua le tuni-in Topa bawlsa ni hi. Topa bawlsa ni hi. Lungdam kipak in. Lungdam kipak in. Ka diang a. Ka diang a. Ka awng a. Pasian ka phat ziahziah ding hi. Pasian ka phat ziahziah. Tua cite khempeuh khut bengin a phatna biakpiakna pia ziahziah ding. Hua, hua, hu. Halleluiah! Kum 7 tawntung a khat a kikhel ngei lo thuman Pasian i siam tawpin i hat ciang tawp mahmah ciang i deuh. Thuman Pasian kikhel ngei lo, na in na lian tel zo hi lo. Sangte na kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna tel zo hi lo, na kumpi gam kilhing hi lo. Sihna nong heng zo lo, leitung ta zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi Topa. Mi khempeuh na vanglian pen Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong bia uh hi. Na min liangin nang na lian hi Topa. Van le na khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Thuman Pasian kikhel ngei lo, na in na lian gen zo hi lo. Sangte na kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna peuh nang bek hong hi ci. Amen. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek hong hi. Awte sang khat, leitung khempeuh. Woo! Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Yeah. Ka lungsim khempeuh nang bek hong hi ci. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek hong hi ci. Oh, oh. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong bia uh hi. Na min ciang hi. Nang na lian hi Topa. Woo! Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Halleluiah! Gualzawhna la teng ka sak, ka biak Topa hang, na khempeuh ken gualzo thei. Vantung le leitung khempeuh a uk ka Pasian, na hoihna ken hong phat cim ken. Satan tu gualzopa, sihna zo in thokikpa, na hoihna, na liatna, lungsim khempeuh tawh. Hey! Nang dan la, Topa phat in lam, diang, diang, diang. Topa phat in diang, ka aw neih khempeuh, hey, ka itna khempeuh, hey, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam, lam, lam. Topa phat in lam, diang, diang, diang. Topa phat in diang, ka aw neih khempeuh, hey, ka itna khempeuh, hey, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in. Gualzawhna la ken ka sa, ka biak Topa hang, na khempeuh ken gualzo thei hi. Vantung le leitung khempeuh a uk ka Pasian, na hoihna ken hong phat cim ken. Satan tu gualzopa, Satan tu gualzopa, sihna zo in thokikpa, na hoihna, na liatna, lungsim khempeuh tawh. Lam, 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 Topa phat in lam, diang, diang, diang. Topa phat in diang, ka aw neih khempeuh, hey, ka itna khempeuh, hey, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam, lam, lam. Topa phat in lam, diang, diang, diang. Topa phat in lam, ka aw neih khempeuh, hey, ka itna khempeuh, hey, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in. Satan tu gualzopa, Satan tu gualzopa, sihna zo in thokikpa, na hoihna, na liatna, lungsim khempeuh tawh. Lam, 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 Topa phat in lam, diang, diang, diang. Topa phat in diang, ka aw neih khempeuh, hey, ka itna khempeuh, hey, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam, lam, lam. Topa phat in lam, diang, diang, diang. Topa phat in diang, ka aw neih khempeuh, hey, ka itna khempeuh, hey, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam, lam, lam. sin thu thei phak lo sa lungmuangte i hi. Tung Pathian itna vangin thei ding khua hong vak. Tun a tate hi hang e. Phatna sai la lawm hi, a kilawm sem gua tawh. Vanglian Topa min phat hi. Tua la se lungmawlte tun a hon dong sang ta. Topa ei ding hoihna e. Itna thu sang kei leng maw. Itna thu sang kei leng maw. Bang i suahpih hiam. Topa itna lianin sang na e. Zu le va bang gam mual a. Zu le va bang gam mual a vakvai a. Itna in hong zong khia ta hi ve. Tua Topa pahtawi siasia. Halleluiah. Phatna sai la lawm hi. Phatna sai la lawm hi. A kilawm sem gua tawh. Vanglian Topa min phat hi. Vanglian Topa min phat hi. Halleluiah. Tua la se lungmawlte tun a hon dong sang ta. Topa ei ding hoihna e. Itna vang siamnate le. Itna vang siamnate le sannate nei. Tua khempeuh i Topa vang ahi. Tua khempeuh i Topa vang ahi. Lamdangin thupina e. Lamdangin thupina e. Topa ei me. Topa ei ding hoihna e. Topa ei ding hoihna e. Phatna sai la lawm hi, a kilawm sem gua tawh. Vanglian Topa min phat hi. Tua la se lungmawlte tun a hon dong sang ta. Topa ei ding hoihna e. Itna thu sang kei leng maw. Itna thu sang kei leng maw. Bang i suak ding hiam. Topa itna lianin sang na e. Zu le va bang gam mual a. Zu le va bang gam mual a vakvai a. Itna in hong zong khia ta hi ve. Halleluiah. Tua hong it Topa pahtawi ni. Halleluiah. Phatna sai la lawm hi, a kilawm sem gua tawh. Vanglian Topa min phat hi. Topa min phat hi. Tua la se lungmawlte tun a hon dong sang ta. Topa ei ding hoihna e. Itna vang siamnate le. Itna vang siamnate le sannate. Tua khempeuh i Topa vang ahi. Tua khempeuh i Topa vang ahi. Lamdangin thupina e. Lamdangin thupina e. Lo bang a hong kualna. Topa ei ding hoihna e. Topa ei ding hoihna e. Halleluiah. Phatna sai la lawm hi, a kilawm sem gua tawh. Vanglian Topa min phat hi. Tua la se lungmawlte tun a hon dong sang ta. Topa ei ding hoihna e. Itna vang siamnate le. Itna vang siamnate le sannate nei hang. Tua khempeuh i Topa vang ahi. Tua khempeuh i Topa vang ahi. Lamdangin thupina e, lo bang a hon kualna. Topa ei ding hoihna e. Phatna sai la lawm hi, a kilawm sem gua tawh. Vanglian Topa min phat hi. Tua la se lungmawlte tun a hon dong sang ta. Topa ei ding hoihna e. Phatna sai la lawm hi. Phatna sai la lawm hi, a kilawm sem gua tawh. Vanglian Topa ding. Tuate lungmawlte tu-in a hong dongsak ta, Topa ei ding hoih na e. Ka pil mun hong tung leh, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna zahtak cing lo, kei lel Topa nong zak. Ka lusa ciau ning ka hai nong dim leh sa. Ka hoih man hong tonpih lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Ka hau man hong tonpih lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna a zahtak cing lo, kei lel Topa nong zak. Ka lusa ciau ning ka hai nong dim leh sa. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na lamtote kuamah nei niam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo, nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka pil lai, ka pil man hong tonpih lecin, ka pil man hong tonpih lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna a zahtak cing lo, kei lel Topa nong zak. Ka lusa ciau ning ka hai nong dim leh sa. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na lamtote kuamah nei niam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo, nong itna tate na maipha nong ngahsak. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na lamtote kuamah nei niam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo, nong itna tate na maipha nong. Ka bei lai nong hehpihna Topa. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Tua nong hehpihna bek hi Topa. Na lamtote kuamah nei niam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo, nong itna tate na maipha nong ngahsak. Na lamtote kuamah nei niam zo kei. Na lamtote kuamah nei niam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo, nong itna tate na maipha nong ngahsak. Na lamtote, khantote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo. Nong itna tate na maipha nong, na lamtote kuamah nengniam zo kei. Na lamtote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo. Nong itna tate na lamtote kuamah nengniam zo kei, Topa. Nong hehpihna hun tui luang, a kung penpen tua hun tui, kei le ka innkuanpihte lungdamsak ka. Na lamtote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo. Nong itna tate na maipha nong, lungsim khempeuh tawh nong hehpihna, nong hehpihna hun tui luang, a kung penpen tua hun tui, kei le ka innkuanpihte nong dawngsak ka. Na lamtote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Oh, na lamtote, na lamtote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang van a zong, thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nang ahi. Nang bang kua dang om kei. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang van a zong, thupina vaihawmna, thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nang ahi. Hong bia ung, hong pahtawi ung, hong bia ung, hong pahtawi ung. A siangtho vanglian Topa aw, Sangpen Pa aw, hong liansak aw. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo. Nang bang kua dang om lo hi. Sangpen lianpen, Sangpen lianpen, thupi pen. Nang bang min ngai dang om lo hi. Nang bang min ngai dang om lo hi. Minthanna teng, halleluiah. Minthanna teng nang ahi. Hong bia ung, hong pahtawi ung. Hong bia ung. Hey, hong pahtawi ung. A siangtho vanglian Topa aw, Sangpen Pa aw, hong liansak aw. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo Topa. Nang bang kua dang om lo hi. Sangpen lianpen, thupi pen. Nang bang min ngai dang om lo. Nang bang min tawh tangtawn nangmah hi. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen lei le thangvahna, minthannate le, halleluiah. Minthannate le vangliatna khempeuh tangtawn, tangtawn nang ngah hi. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen lei. Khat vei la, minthannate le vangliatnate Topa pen hi. Halleluiah. Hey. Woo. Minthannate le vangliatna khempeuh tangtawn, tangtawn nang ngah hi. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen lei le thangvahna om lo. Nang bang vanglian pen, nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen lei le thangvahna om. Nang bang vanglian pen, nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen lei le thangvahna om lo. A vel lai, nang bang vanglian pen, halleluiah. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen lei le thangvahna. Nang bang vanglian pen, halleluiah. Woo, woo. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen lei le thangvahna om lo. Hong bia, hong pahtawi o. Hong bia o, hong pahtawi o. A siangtho vanglian Topa o. Sangpen Pa o, hong liansak o. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Biak Pasian minthanna ngah ta hen. Kal khat tawntung i Pa kem Topa minthanna ngah ta hen. Tuni in biakinn siangtho hong zuansak in ah, pawlpi kum 7 cin hong dawnsak a, nuamtak a amah hong phatsak Pasian minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Topa aw, lungdam ung. Tuni in ah nangmah kong bia uh hi. Nangmah kong pai uh hi. Topa, tuni in kum 7 ciang kalsuanpih in, haksatna tampi om ta leh Topa hong gualzawhpih Topa, na min kong phat uh hi. Hong kithuahpih a, thupha hong pia Pasian, na min kong phat uh hi. Tuni in Topa, ko tong khawm lo ahi Sia Thang Boi ka phawk uh hi. Nangman ompih inla, thupha hong piaksak ta in. A omna munah nangman hong zatsak ta in. A gen a hawmnate thupi in Topa, vaihawm siamnate hong piaksak ta in. Khaitawng tawh na om khawm inla Topa Pasian, a omna munmunah na gam piang ta hen. Nangman thupha hong piaksak ta in. Tuni in ah Tawngtawngte, Isaac-te, Dalpute ka phawk uh hi. Nangman thupha hong piaksak inla, a omna munmunah Topa Pasian, na minthanna hi ta hen. Na vangliatna hi ta hen. Nangman kum 7 ciang tonpih Topa, tuni ka hun khempeuh ah Kha Siangtho nong makaih inla, hunte nuamtakin Topa Pasian nong gualzawhpih nadingin Jesu min tawh kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. I keyboard pen ei le. I keyboard kizang lel maw? Hong dik phei ve maw le. Na khan lei leng mate. Kihong nai lo pi mate. A bawm tawh hong phei mai vo. Lungdam a ngei. A khat pen Children Church a zat ding in ah, a thak pen pawlpi a zat ding maw? Ina nakpi tak lungdam hi hang. Thungetna nei pah ni, a apna nei pah ni. Topa lungdam ung, tuni in ah nangman na tate nangmah biakpiak nading nangman thupha hong pia in, nong kalsuanpih, nong ompih a Topa, nangma hoihna tawh keyboard khat nong piak man na min kong phat uh hi. Thupha hong piaksak inla Topa Pasian, a kizatna na minthanna hi ta hen. Na vangliatna kilang ta hen. Na thupitna kilang ta hen. Nang adingin kizang ngiat ta hen Topa. Na gam na lei zai nading hi henla, na minthan nading hi henla, nang adingin kizang in ah na minthanna, na vangliatna sungah na tate suakta in, nuamsa in, nangma minthang in Topa Pasian, nangma kong phat ziahziah na uh keyboard hong hisak ta in, hong kepsak inla Topa Pasian, nangman thupha nong piaksak ding Jesu min tawh apin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. ZBCA GS Pu eite tawh om khawm in man nakpi tak lungdam hang. Khutbetna tawh muak nuam hang ei, ding to hen o. Reverend Pau Khan Khai, nakpi tak lungdam hi hang. Cidam mahmah in ah Kawlgam thum vei li vei nung kumin va ciah hi. Cidam mahmah in ah tun gamvan hong zin ziahziah leuleu hi. Nakpi takin lungdam hi. Cidamna nakpi takin thupi hi. Pasian hong damsawtsak ta hen. Lungdam hi. Tunin Suanpu zong zeite tawh om khawm, Steven Vocal Band, a minthang mahmah, maw taw, a bei sasa heuheu. Nang bel hong thei lo om kenteh. Pasian thupha hong piaksak. Sia Kham Lang kikhawm hia? Ei, hong ding dih o Sia Kham Lang. Nakpi tak lungdam hang ei. I missionary pa hi ei. Ei pawlpi ni khah maw? Na noset ziahziah vung maw? Pasian in thupha hong piaksak, cidam hong zin thei. Nakpi tak lungdam hang ei. Tua lo, message khak lo mi a, kikhawm thak. A khatvei kikhawmna. Koi tengah, koi tengah. Ken hong mu zo keng ei. Mawtaw zong kihawl nawn lo. Sau zong kimu khol lo. Kei paikhopna ciangciang ding a mu hi mawk ing ei kei pen. Lungdam ei, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kum 7 ciang tonpih Topa minthanna ngah ta hen. Nasia mawk hi, kum 7 ciang Topa'n tonpih hi. biakinn mun ding eka 20 hong pia hi. Kum 7 sungin ah Topan kalsuanpih, nakpi tak lungdam hi hang. Lungdam hang ei. Kei hun tam hong la kei ning ei. Tuni paak hong suang Sanlunte innkuan lungdam kohna khutbet sak ni kuai. US tun zaw kum 5 cinna lungdam mahmah ngei, Topan thupha piaksak ta hen. Kum 7 maw? Ne, paak bawm sagih. Nakpi tak lungdam mahmah ngei. Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Sia Ngun pia pah ni ei. Tua sang ngaih zong khat vei khutbetna pahtawina Kha Siangtho tungah lungdam kohna muakna le i siapa Senior Pastor Reverend Kam Mang tungah khat vei beng lai ni, khut beng lai ni, guai, tuni pen khut bet ziahziah ding ni. Amen, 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 amen. Yeah. Woo. Hallelujah. Shalom. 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 Hallelujah. Awng ding e. Bangzah vei cih thei hang maw? Khat, nih, thum. Hallelujah. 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 Amen. Tuni pen kituak penpen sa ing mate. Hallelujah sagih vei ta ki-awng den inah, Shalom thum vei ta. Tua pen ZBCM Tulsa te thusim lianpi hi. Pasian tua hang lamto hi. Amen. Tuni kum 7 cin tawh zong kituak sese cianginah, ten ciang cici mai lai dih hiang. Amen. Inah, tuni kum 7 cin mah banginah, tuni tektek zong ka birthday tawh kituak cih om kha zenzen hia ei sungah hong kikhawmte lakah? Oh, ya, khat om ei. Tua lo om lai hia? Oh, om lai hia, om lai hia? Amen. A kim a pamte happy birthday cin an lo sia ziahziah un la. Den cianginah an nek cianginah VIP tutna na tusak vo. Hallelujah. Amen. Nuam ei, nuam ei guai. Inah, dena bangci dia, hih tengah, Tulsa khuasung paninah hong uap, hong pai tampitak mu ka hih tak cianginah khatvei, dena hiah i mai-a Kawlgam pan hong paite kimeihset khininah, hiah i Tulsa pan hong pai khatvei na na hih loh hanginah, khatvei kikhopna hih loh hanginah, tuni kum 7 cin ZBCM Tulsa mataw, tuninah a biakpiakna hun sawng kihel kha thei teng hehpihtakin hong ding hun hong muak nuam hi ung khatvei, khatvei hong muak nuam hi ung, na dinna pan dena nuliante khawng, hua lamah, hua lamah, khut na beng ziahziah vo, na beng ziahziah vo. Amen. Ei ve, ei ve, hiah nuliante zong maw, hiah, om lai hiah. Tua ciang online a te zong tuni kum 7 cin hiang hong kikhawm tha hong pia khempeuh zong khatvei khut betna tawh muak ziahziah lai ni. Amen. Tuni note nong kikhop maninah ZBCM Tulsa i pawlpi vang nei inah angtang mahmah hi ung. Inah mailamah zong hong kikhawm zel un cinah om zaw nuam ing. Topan thupha pia ngiat ta hen. Amen. Hai le guai, tu inah i hun a ban a zom to ni inah, tu inah Children Church te khahna i nei pah ding a, inah Children Church te hong pai unla, tua khit tak ciang a kizom inah, la dawng khat sam hi ning, tuate zong kiginsak nading a masa in Zion Home Cell te tawh zai masa ding hiang. Amen. Inah a tum ding a sa dingte na kiging khol vo. Inah, ya, Children Church te khahkhiatna neih khit phet ciang inah Zion Home Cell Group ten hong zom pah leu cin cih a kisam hi pah ni. Khatvei guai, naupangte zong guai khut betna tawh muak ziahziah ni, hong pai laitak maw taw. I mailamah i makai ding, i pastor dingte, i engineer dingte, i senator dingte, i president te zong hong kihel hi. Amen. American gam uk dingte hi mawk hi ei guai, hihte pen maw. Amen. Khut benga i pahtawi ziahziah ding hi mawk ei. Hong pai lai, hong pai lai vo, hong pai lai vo. Ka lai sai. Naupangte zong maw taw, kang sitset uh ei tuni pen. Ai va leh, ai va leh. Tu inah nasia takinah i khutte na zal ciat unla, naupangte thupha pia inah ken a gingkhia inah thungetna nei ni. Halleluiah, Topa, tunin lungdam ung. Nangma bawlsa ni thak nite Topa Pasian, tunin Topa nong muhsak bek tham loin, cidam ludamin nangma biakbuk sungah na tanote hizah Topa nong puak man lungdamna hong ko ung. Tunin hih tate a pantah nu le pate tungah zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Kalsimin Topa Pasian biakinn a tun zo ding thupha hong piaksak ngiat ta in. Tunin hong pai na tate thupha hong dawh Topa Pasian. Oh, hih takah om tanote khempeuh cidamna, ludamna le kha pilna, kha cimna, oh, nangmah kiang pan hong pai Topa Pasian, oh, tunin pilna, cimna bukimte a ngah ngiat nading, tunin a Topa Pasian thusinnate uh ah zong, oh, lawhcing takah thusin theihna le tunin Topa Pasian nangma zia, nangma tongban hun nuamte a ngah theih nading banah a pantah ding sia siamah a kuamah peuh tungah zong, oh, Topa nangman hong kepsak inla, amaute tawh na ompih ngiat ta in ci-in Jesu min tawh thupha pian ka khahkhia uh Topa Pasian aw. Amen. Khut beng ziahziah in khahkhia ziahziah ding hi hang ei. Zion te, Zion Home Cell Group te, koi di buk, koi, khut beng na tawh muak ziahziah ni. In amau, den cia keng ding nawn kei ning, amau hong sak phatna la hong sak khit tak ciang a kizom in ah teci panna mah tawh i tangah i lengla Sia Tegel ahi, Sia Suan Pu le Sia Kham Lang te na mah teh, en a no, hong ding to pah un la, hih Zion Groups te i sak khit tak ciangin ah, hun a teci panna hong zom to pah leu cin ci. Khatvei tua teng khempeuh a sam hi pah ni, khut bengna tawh muak ziahziah lai ni guai. Amen, amen. Amah ngei ka Topa, na honpihna kammal, na lemgelna kei ding lamdang hi. Ka tan haksatnate ka vuipi zel zongin, ka ginna tangsaktu a na hi. Vui loin pai zel ni, ka Topa honpihna ka zui ding khak tampi om lai hi. A nuam le a haksa bangteng hong tung zong le, ka zui ding a kiang ka tun dongin, lunglam hei nawn loin a min kiang ka suang ding, ni tawp ni a hong tung pah ding hi. Ka haksatna genin a kiangah ka khawlin, hong theisiam ka Topa ka phat hi. Vui loin pai zel ni, ka Topa honpihna ka zui ding khak tampi om lai hi. A nuam le a haksa bangteng hong tung zong le, ka zui ding a kiang ka tun dongin, ka kiangah bukim lo bang pai ding a tam hi. Aw Topa, nang hong hasiam zel in, a haksa thuak loin na vanzat ka cing lo, na lemgelna hong theisak zel in. Vui loin pai zel ni, ka Topa honpihna ka zui ding khak tampi om lai hi. A nuam le a haksa bangteng hong tung zong le, ka zui ding a kiang ka tun dongin, vui loin pai zel ni, ka Topa honpihna ka zui ding khak tampi om lai hi. A nuam le a haksa bangteng hong kiang ka tun dongin. Halleluiah. Ka min pen Suanpu hi. Suanpu, Singno Suan maw, Suanpu. Ken bel Kha Mangthang Suan. Kha Suan maw. Inah ka lungdam mahmah ei, hih bangin ah hun lem hun pha hong pia Pasian hi ta leh, hih tengah pawlpi senior pastor pa hi leh, hih sia teng khempeuh hi ta leh, upa teng hi ta leh, mate hih bangin ah hih lam pai theih nading Pasian lampi hong honsak ciangin ah hih bangin ah hun ka nget uh ciang Pasian hong pia in ah hih bangin ah teci pan theih hun ka ngah theih man nakpi takin lungdam ing. Hun zang ding bel hi keng in, ahi zongin ah Lai Siangtho mun pawlkhat hong sim in ah lungngai khawm kawm leng, i Topa Jesu, i buaipih mahmah i Topa Jesu a buaipih taktakpi hiam cih mate Pasian kammal tawh lungngai khop theih nadingin ah ka thanem sial a ka sim, mate ka thanem sial, ka lungkiat sial a ka sim Lai Siangtho mun hong simpih nuam ing. Ken hong sim ning in ah hoihtakin na na ngaihsak un cih. A sang mahmah a lian kumpi tokhom tungah Topa a tu ka mu hi. Ama kumpi puanpi pen biakinn sungteng a dim hi. Ama kimah seraphim vantungmite a ding uh hi. Tuate in kha guk ciat nei uh hi. Nih tawh a mai liahin, nih tawh a kheu tuamin, nih tawh a leng uh hi. Amaute khat le khat kisamin, vanglian Topa, siangtho, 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 leitung khempeuh ama minthanna tawh kidim hi, ci-in a awng uh hi. A beisa, tuhun le a tawntungin a om vanglian Topa Pasian, siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi. Tua ciangin ka khuadak le tokhom le ganhing lite le upate kimkot ah a tul a makin a ding miaimuai vantungmite awging ka za hi. Amaute in nakpitakin la sa uh a, kigo tuuno in vangliatna le hauhna, pilna le thahatna, pahtawina, minthanna le phatna a ngah dingin a kilawm hi. Tokhom tungah a tupa le tuuno in phatna, pahtawina, minthanna le vangliatna ngah tawntung ta hen. Vantung mite a tul a mak, a then a makin ah sun le zanin khawl loin siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi ci-a phatna a ngah ngelhngelh Topa Jesu in tua phatnate a sang penpen tokhom tungah amah tu hi napi, tua tokhomte, kumpi tokhom sang pente, vantung nopna, vantung phatna, pahtawina khempeuhte nusia in nang le kei hong it manin leitungah hong paisuk hi. Tua hong paisukin nang le kei tangin i suahtak theih nading, Pasian hehna pan i suahtak theih nadingin singlamteh tungah hong si a, sihna zo in ni thum khit ciang thokik hi. A um mite nuntak tawntungna ngah ding ci ahih maninah, tua thu mi khempeuh theisak un ci ahih maninah, tuma kum 10 lai-inah Pasian ka lungtang sungah thu hong gen a, vantung ahi zong, leitung ahi zongin vangliatna, aana, power khempeuh kei khut sungah kipia khin ta hi. Tua ahih maninah suanpu ah pai inla, minamte khempeuh, midangte khempeuh kei nungzui mi suaksak in, lungdamna thu hilh in. Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tuiphum in. Nang tua na zuih dia kong gen thu, kong hilh thute a zuih nadingun hilh in, panta in. Hun bei dongin hong ompih ning cih kamciam khat tawh hong sawl a, ka ut hangin ka theih bang hiam cihleh, lungdamna thugente pen kisawlkhia ding hi. Zak loin kuan um thei ding hiam? Kigen kei le kuan za thei ding hiam? Kisawl kei le kuan gen thei ding hiam ci ahih maninah, hong kisawl ding dan lamenin, ahi zonginah hong sawl ding om lo ahih maninah, hong lem thei pak lo ahih maninah, ka zi kiangah hong zui ding, nong zui ding hiam cinah ka cih cianah hong zui inah, August kha 11, 2009 kum inah, tua huahzuk ni, tua khuanim mahmah ni, Hua a tam mahmah ni in ah Irrawaddy dai a tunglam Hinthada pan minit 40 khawng kipai in ah, tua tengah lungdamna thu khuavak puak dingin ah Milimbete khua ah ka va kipan uh hi. Va tung in ah kuaman hong deih lo hi. Singtang vak ngeite in thei ni in ah, zin zon ciang ngah loh ciang a nop loh dan mate. Pai in ah zin zong mu zo lo. Khua mial semsem ta, khuang mial ding hi ta. Hua la tam semsem ta. Uiphuk a keng hamte la hong ngaih semsem ta, ko la khuanawl tung ta. Ka pai nading uh, zin kong tung thei ding uh a ka cih nading uh mun om nawn ta lo. Ka zi tua lai in piangthak nai lo sawnsawn. Kei hong it man a hong zui bek hi a, kei khensatna hong zui ning a cih ciang a kiteng hi ung a. Kei nung hong zui, ka zi hong kap ta, U Suan, ei koite a giak ding i hiam? Ei koi tengah i lu nga ding i hiam? Koi tengah i gawm ciah ding i hiam? Hong kap kei ta. Topa, hong ompih ning nong ci ve Topa. Ka lungtang sung khempeuh kitamzan ta hi. Bangmah la kuaman lai hong tung un la hong ci thei tuan lo. Topa, ka lung kitamzan semsem ta. Kap ta, ka lungtang sungah Topa mai-ah kap ziahziah ta. Topa aw, nong kamciam hi lo maw? Topa, nangman na kamciam hi tengah hong tangtungsak kei lecin ken ka pai nading nang ka theih lohpi. Hih tengah Khristian cih la om kei, hih tengah ka mipih Zomite khat zong la om kei. Topa aw, kei koi teng bel ding ka hiam? Nangmah lo kong belh ding om lopi cin tua inn mai-a, tua kohkuh nuai-a, tua kuatkit tungah ka khitui luang ngelhngelh in ah Topa mai-ah ka kiko hi. Topa hoih hi, lungkham un in a mite hua, amah bel mite limtakin kem hi. Lekuen pan nupi khat hong ciah a, ka van teng hong laksak in ah a inn ah hong tungsak hi. Amen. A zing ciang a kipanin ka om theih a khua uh a ka ten theih nading uh paulap ding kisam ahih manin ah lai hilh in ah, tan 10 sang naupang nga tuition hilh in ah, kum khat sung tawntung zingsang tho baih mahmah in ah phong in ah, nitak ciangin aw sang tuah ciangin ah, sang tuah hun a kipanin lai hilh in ah tua banga hanciam taka ka hih uh a leh khat hong ong hi. Mi li in phi in ah 25% ong in ah khat hong ong teutau hi. Hi in ah tua khit a kipan mite in zong hong it semsem. Lungdamna thu gen kawm a hiang ka an nek ding uh om lo ahih cianga bang cih ka hi uh hiam cih leh lai ka hilh lo hong phamawh ta. A thawng lamah pai in ah tuition khawngah, huai khawngah lai va hilh. Border sawng khawngah va lai va hilh. Tua bang tawh ka nek le ka dawn ding uh zongin sani nipi tuate gel bekbek lungdamna thu gen pai thei. Tua banga pai in ah ka laihilhna ka hun tam bei, ka hotkhiatna thugen hun ding om lo. Himahleh an nek ding om lo ding ahih ciang ci-in ah lai tua ban kum 2 sung khawng laihilh kawm lungdamna thugen kawm ka hih ciangin ah kum 2 khawng ding ciangin ah mi nih hong piangthak hi. Pianthakna mi nih hong ngah ciangin ah nuam lo peuhmah ka hih manin ah Topa hihte adingin ki-ap ning, hihte panta ning, hihte a piangthak bel hong khaici tuh mi hong suah theih nading Topa ci-in ah ki-ap in ah tuate panta nuam ka hih manin ah dinkhawl tak ka laihilh. Topa aw, ka dinkhawl ding hi, nangmah in hong ompih ning na cih na khut sungah kong ap hi. Ka an nek ding ka zong nawn kei dingin hong sawl nasep ka zong ding a, ka an nek ding nang tavuan nong la ding hi ci-in ah ki-ap hi. Tua khit ciangin Pasian hoihna, Pasian khutma khat khit khat ka mu pah hi. Pasian hoih lo mahmah, Jesu hoih lo mahmah, a kamciam khatvei zong pel ngei lo hi. Ka an bung sungah, ka antang bung sungah antang om lo den kei hi mah ta se leh khat veivei ciangin ah ka zi in bang ci hiam cih leh, U Suan, tu laitakin ah mi khat ahih kei pawlpi khat in kha khat 10,000 bekbek hong panpih nung hong cih leh nak nuam ni ei mate hong ci ngeungau in ah. Tua bang tawh kipanto in ah Pasian tung ka pum ap a, Pasian hong sawl hih a piangthak mite ka pattah ciang Jesu nungzui man taktak ahi theih nading ci-a ka pattah ciangin ah khat khit khat, mimal khat khit khat in hong hu in ah, tu-in ah America kong zin a ka report piakpiak teng pen tua hong huh ngei teng a banban a report hong pia ka hi a. Tua sungah hih tenga Tulsa EB, mate, no lam bel Tulsa na ci uh hiam bel thei khang in mate, ken bel Tulsa mang ci ve va lel ning mate. In ah hih khua a ZBCM khangnote in ah hong huh uh a, hong pang masa mahmah pawl uh, hong pau ahi a. Tua hi in ah bangmah cihmawh cita a kicihmawh laitak ahi zongin ah thu kingen thei mate. Khukdin ngen ding maw, ngawl ding hi den kei, teel ding dang om lo. Kim le pam a tai nading om lo. 2013 khawng ciangin ah Congpio ah Saizangte nupa nih galkap hong piang uh in ah, tu ciangah tuate ei mi ka neih sunsun uh. Tua ciang bel tai theih nading om zaw deuh mate cihmawh ciang. Tua masiah khempeuh haksatna khat tuak leng ka tanu cina in a thet lai aushaw in mate lamet bei takin zato khawng ka puak ciang ka khip sungah lo sum pek khat zong om lo hi. Ka cih nang thei lo, ka lungsim kitamzan den. Topa, ken nangmah nang lo belh ding dang nei keng. Topa, nang nong sep kei leh kei a ci maw hing ci-in ah, Jesu tungah kiko, Jesu tungah kiko den in ah, Topa mai-ah kitamzan den. Topa mai-ah lungkia dikdek, Topa mai-ah ka belh ding dang om lo. Topa, nangmah bek hong bel ding, nangmah hong tavuan hong la in, nangman hih haksatna pan hong suaktasak in ka cih hang. Khatvei ciang a suakta lo ding bang zelin, himah leh gul lakah, muihauh muipui lakah a kiteng hi a, ka puanza lak khawng uah muihauh khawng na na kual kei zel mah leh, ka zi nik kilaihna zawltung khawng muihauh khawng na na om in ah, ka zi a tu ding khawng na na om zel. Tu dekdek kiaukiau, khap khat khat kihal bek a om kiaukiau in ah, ahi zong tu dong ka zi nungta hi, kei zong nungta hi. Pasian a lamdan dan maw, Jesu a lamdan dan maw, a kamciam hong pelh loh dan. Inn nei lo, ka inn ding Pasian hong vaihawmsak hi. Guah inn khat hong vaihawmsak, guah inn sungah tua bang gul tawh omkhawm den kei, zan khawng ciang lum, ka zite ka tate ihmu ta, kei ihmu thei lo, thu ngen zel, thoto zel, lumsuk zel. Tua bangah ka om laitakin ka pamah ka sual tungah hong ging thialthial hi. Dan mei ka det a gul hi mawk. Hih pen, hih tengah sat pah leng, si pah kei leh ka zite, ka tate tawh kinai lo mahmah hi ciang cin, mun phiat tawh i cih nawtkhiatna nuai-ah hawlkhia suk hi. Ut nawn lo lua. A zing ciang Topa ut nawn kei ing, haksa sa lua ing Topa. Gul pen ka gei hong neh gen lo, a gal ah a pai ngelngel ka muh bek nangawn ka caw, a tui caw khawng a suai kei ve maw, caw suai kei ka ve. Ut nawn lo lua, kap kei. Ahi zongah Lai Siangtho ka sim leh Gethsemane huan sungah Jesu thungetna sim kha. Jesu in ah pasan sial nek bang a mate, i lau laitak i lau loh nading mate, i angsung theih nop laitak i angsung theih loh nading a, a kammal tawh hong lawng setset hi. Tu in ah Pasian in ah tua bang haksatna kawmkal panin ah hong nuntakpih toto, hong kalsuanpih toto a, tu-in khua 13 ah milim biate maw, Khristian ahi sate ahi lo milim biate, Jesu ka gumpa ka honpa in ka um ka sang hi ci-a, a milim Pasian taute uh susia ni ci-a hong susia a, hong ki-ap khua 13 ah om a, tua teng khempeuh a kinai teng gawmtuah in ah pawlpi li in ka omsak uh hi. Ko biakinn nei nai lo ung a, biakinn zong ngen lo hi mai ung. Bang cih leh, ma tengah biakinn lam zo ding mah leng biakinn lam khuan a kingah lo hi mai. Hong kikangcip hi mai. Pasian hong gupdan maw, hong dotdan, hong kikosia, hong kisimmawh ding nangawn hong phal lo hi. Khatvei bang kei kiangah tentan ka pawlpi mite khaici tuh zia, tentan khaici tuh zia ka cih ciang lungdamna thu khaici koici tuh ding i hiam? Na innkuanpihte tung bangci bang teci pang kik ding na hiam? Na khuapihte tungah bangci bang teci pang kik ding na hiam cih hilh nuam a, Sani ni khat ka kigenkholhsa uh, thu zong ka ngetngetsa uh hi napi, ka pawlpi mite a nasepna uh a pi law pi nan set yong pai sianten phal lo. Ka pawlpi mite in cih nang thei lo, Topa, pi law pi nan set hong sesak in ci-in thu ngen uh a sia hi. Tuate ka phuah tawm hi lo maw, nih vei hi ta tua dan ka tuah uh. Sia in a tua ciangin ah hong paikhia teitei uh a, a kiphal lopi in hong paikhia teitei uh a, tua le a loh tama gawng nih kiho hi ci hi. Be tua ja le ci-in a kiho a, di gawng nih a tu bah tua da ci. Kei kiangah Pasian thu sin dingah hong pai pen misi inn ah pai uh hi ci-a hong kikosia hi. Tua nitak ni tum ma-in tua hong kosia pa si hi. Pasian in a tate mi simmawh lel dingin hong phal lo hi. Hong kisimmawh phial a le zong thuak lel ni. I pang langkhat hong kibet a le a langkhat dawh ni. Tua pen Khazih tawh i kisutna a lian penpen hi. Khazih in amah a thatte a ding thu ngetsak hi. Tuni-in ah kei tungah hih zahtaka hoih Jesu pen kei tung beka hoih hi lo hi. Tuni dong kamciam pel ngei lo a, note tungah zong kamciam pel ngei lo ding hi. Tu laitan Kawlgam milip 53 datama, 53.4 million hi. Tua hi a, Jesu a nei lo, Jesu a um ngiat lo pen tua lakah 50.1 million bang hi. Kawlgam milip i nizin teinung mate death rate pen ni khat in ah mi 1243 si hi ci-in ah kiciamteh hi. Tua hi a, Jesu a nei lo mi tan 50 le datama khat te i teinung pen ni khat in ah Kawlgam sung bekbek ah 1165 bangin ah suahtakna om nawn lo. Tawntung kahna le hagawina, tawntung launa, linna, tawntung dangtakna, lamet cih bang a om nawn lohna hell sungah nisimin ah kikhiasuk ziahziah den hi. Jesu Kha Siangtho a neite in tua thei hi hang. Jatsante hong pai kik nawn lo ding hi. Tu-in ah American pan the second Judson Pasian in Kawlgam ah hong kha ding hi. The second Herbert Cook, Joseph Herbert Cook te hong kha ding hi. Tuate no lak a om ding hi. Na tate lak a om kha ding hi. Na tate hoihtak hong pan ta un, a gol uh ciangin ah pilna sangpi hong sin uh hen la, ni khat ni ciangin ah i Kawlgam sungah khuavak a puak ding, i Kawlgam sung a gambuppi a tai a ta tawh na hong sem dingin ah na tate uh na na pan ta un. Pasian in Mikangte ci nawn lo a, Zomite ci ta hi. Amen. Mikangte hong pai tektek le zong bangmahpi hong sem zo nawn lo ding uh hi. Nang muibun zaw ding hi teh. Pasian Kha Siangtho tawh ton ding na hih man lau ding om lo hi. Nisimin Kawlgam ah mi 1165 a tawm pen meikuang sungah kikhia ziahziah den hi. Pasian hehna sungah kikhia ziahziah den hi. Sanggamte, tu-in ah ka nasepna a PowerPoint tawh a manlang thei pen hong lak zalzal ning in ah, tua kawmin ah kei tungah cikmah hong ciampel ngei lo Jesu, mate, Jesu a vantung tokhom, vantung siangtho pen ci a phatna khempeuhte nusia a hong paina ka lungdamna tawh ka at ahi la, Jesu cih la tawh Pasian phatna hong nei ning. Tua tawh kei hun hong khak hi ding. Hih pen antan thunget group maw, ko ka pawlpi upate. Hih pen ka pawlpi a nai penpen pawlpi a antan thunget group a ka pawlpi upa teng hi. Hih dan hi ung. Hih pen ka innkuan man uh maw. Ka tanu pen Mawimawi hi in ah, neute gel pen Itsian le Itlian hi in a peng hi. Ka zi pen bel Lelen. A thei zong om nute, Sia Do Khupte khui sungah mun khat a menta mi sem kha ngeingel hi inteh. Ai mai lo maw, maw. Hih tengah pen ka kipat cil uh maw, 2009 kum hi. Hih pen tu-in ah Pasian hong piak, Pasian hong phuh, Yi Caw Kuen ah Buddhist te khua a pawlpi mate, Yi Caw Kuen pawlpi ci ung, a min guan lo. Hih pen Yong Chang pawlpi ci ung, hih pen nung December kha Christmas a ka kizaih uh hi. Hih pen Phetci Gong a inn pawlpi mate, biakinn nei nai lo inn pawlpi hi. Hih pen Yi Caw Kuen pawlpi a pawlpi mite tentan piakna hi. Hih pen Congtani khua a inn pawlpi hi. Hih pen pawlpi lak, pawlpi sunga mun tuamtuam a, khua tuamtuam pana a makai thei zaw deuh dinga ka upmawh teng tentan piakna hi. Hih pen Phetci Gong a pawlpi hi. Hih pen pawlpi masa penpen hi. Lungdamna thu ka genna uh hong piangkhia masa penpen pawlpi hi. Hih pen nga a kan a ka pawlpi uh mate, hih banga ko buahzuk loh lam cianga Kanbawng ah hih dan a kuhku singpi nuai khawngah buhtu khawng pan tua tung khawng ko kikhawm e. Nuam mahmah hi. Hih pen pawlpi limte maw, i muh theih dia kong hi in ah, a tungnung penpen, a masa pen den a ka cih pen hi a, a nuai a teng pen a ta hi a, a nuai a khat pen a tu hi. Hih pen missionary training a hong train sak in ci-a hong kicial in ah tua ka paina uh hi. Hih pen tuiphumnate pawlkhat, man a kila thei lo pawlkhat om, hih teng ah zong tuiphumna pawlkhat hi. Hih teng thum hih a kikuen velvel thum teng pen nungkum December kha hong piangthak uh a, a pianthak uh ciangin ah a tuitawina uh a yibawng bai neite in ah tuitawisak nuam nawn lo hi. Tua hi in ah kei kiang ko in ah ko ni khat sung antan thu ngen in ah amau tawh tu panin ah hong kihehnem zo ta uh, a gamla nga kahna tuite va tawi un ah. Tua leh kei zong ka lungnuam thei mahmah lo ciah Facebook ah a thu at in ka post khiak leh Zomi maw, Zomi Christian-te khat in ah 300 khak vilvel in ah tua tawh hih teng kong tun khit Atlanta ka tun lian leh ka zi in ah tua teng ah te tuikhuk na na tawhpih pah maw. Hih pen a tuikhuk tawhna maw. Hih pen combine a vek a gawmkhawm in ah, lungdamna thu bangci hilh ding hiam? I mipihte, na innkuanpihte uh, na khuapihte uh bangci gen ding cih ka hilhna hi. Hih pen ka zi in ah ka innsung uah ka pawlpi mite mi thum pen pongman a Evangeli visa a hawm khia den a vak khia den uh hi a, tu laitakin ah, tu laitak zong vakvak uh mate. Ka tun, hih teng kong tun khit zawh bangin ah amau bus khawng sap in ah pai uh hi a, a lamdan dan, kuamah kua piakhia hiam cih kithei lo, hih pawlpi sung mi zong hi thei mai, kithei lo a, mi kithei lo hi ngiat in ah. Cycle si thum lei nading sum kei banah khawng hong tung hi hiau zen e. Cycle si thum lei nading hi lo in ah, a sum hong tung hi in ah, teng 20 le teng 4 hong tung. Ken pen tua laitak a hihte tawh ka thu ngetnget uh pen cycle si thum a ngenngen. Antang a la thu ngenngen, ka ngenngen laitak uh a tua hong tun ciang, ei, Pasian hong pia hi ci-in ah, ko hih teng kong tun khit ciang ka zi in ah si thum na na leipih pah maw. Hih teng thum hi pah hi. Na, hong paisak lai aw le. Hih dan a pawlpi mite pai un ah amau zi sung khawng, zipite a lungdamna thu va gen uh hi mai. Lungdamna thu gen in, tua ciang visa khawng hawm maw, amau le amau hi leh poi lo, kei bang hi leng bel hong that nuam kei khawng zong a om khin phial ta e maw. Hi mah leh kei pen amau bang hi ciam, bang ciam cih leh hih bang a va pai un ah, a lunglut zaw deuhte a muh ciang uh a, ka siapa uh tawh hong pai nung ei ci-in kei hong sam un ah, tua ciang ken lungdamna thu va genpih. Ci dan. Hih pen nga kahna Yongci tu mita suhte hi. Hih ka tuiphum nunung pen a ka kizaih man uh hi. Hih pen ka zi tawh lungdamna thugen a ka pai ziau maw, gunkuang khawng tuang in hih bang a kipai hi, gunkuang kisap. Hih dan a kei uh a ka pai ciang hih dan a pai. Hih dan hi. Hih teng ah U Caw Ten le Daw Tawng Seng in, U Caw Ten pen hong pianthak khit ciangin ah, kha nih khawng ciangin ah hong khualum lel in ah hong si in ah, ka si gui masak pen maw. Kawlte lakah Khristian om lohna khua ah si va gui in ah, a han ding bang peuhmah sum nei lo ka hih ciang a, lah ogu lamsak nuam, sum leitawi a ogu ka lamsak maw. Bang cih leh don kei hong kicih ding deih lo ka hih ciang mate, a midangte a sa hoih zaw a lamsak in ah ka vui ngiat hi. A zi pen bel tu dong si nai lo in ah, a mit in khua mu nawn lo in ah, ka pai sim in ah hong it mahmah e maw, hong kah kheikhei den e maw. Hi in ah, hih pen Phiu Ui hi in ah, ka paina peuhpeuh ah tu nong zui e, amah zong nung a piangthak nunungte lakah khat hi. Hih pen ka inn masa pen gul tawh ka neih khop uh ka cih pen maw. Gul tam lua e ka omna maw. Tu in bel a lamdan dan Pasian in inn thak khat a longchong zaw khat hong pia maw. Gul lut thei nawn lo hi ngiat e sungah. Bang hiam cih leh hong piak dan zong a lamdan dan maw. Ken hih tengah gul tawh hih sungah zat lante khatvei hun zatna khatah, tetci panna khatah ka gen a leh, tua pen a zakha mi khat in ah, hih American te khat in ah, hih gam a tun ciangah aman American pawlpi ah, amah pen pastor in ah, na gen in ah, tua a zakha Randy Alcorn a za ngei om dia uai. Portland te hi in ah, amah pen New York Times bestseller a laibu bu nih bang tawh bestseller a ngah maw. Heaven cih laibu at pa hi in ah, tua pan ah, tua ka thu a na zak ciangah Pasian a lungsim na lawng in ah, teng 100 le teng 50 hong tung e, kei ka maw. A lamdan dan, Pasian na sep nop nak le lamdang mahmah takin Pasian hong sik hi. In ah, tu in ah ka ta teng thum mate hih a inn tua hong hihsak pen hih inn in ah, a tung in ah set beng khat nangawn nei lo in mi set beng tawh kawm a lungdamna thu ka gen a, Pasian in ah a kisap dandan in ah set beng bek tawh pian loh ciang cycle hong pia, cycle bek tawh pian loh ciang ah tu in ah pawlpi li bang a kikak simsim li bang ka kawm kawikawi ding hong om a, vuahzuk bang ciangin ah kikawm zo lo mate. Mun khat le mun khat i pai kal a kikawt kim cycle tawh leh. Tua ciangah mawtaw kisam ahih ciang thu ngen Pasian mawtaw hong pia hi. Amen. Lamdang hi, Topa hoih lua hi. Pasian a minthang dia hong sap hi lo a, Pasian a citak ding a nasepna a citak dia hong sap hi. Pasian in ah hong deihna munah i omna ka le i kitangsapna hong sik takpi hi. Amen. Pasian in ah Lai Siangtho sungah mihingte tungah Pasian in kamciam 7487 hong pia hi ci-in ah kigen hi. Tua khempeuh gen keng. Note hong ompih ning, pai unla lungdamna thu gen un hong cih kamciam khat bekbek tungah i kingak a i pai ngam a leh tua kamciam khat nangawn kicing hi mate. Hehpihna tawh hong honsak aw le music. Senpi kei ah le guitar tawh hong sa ziau ning aw. Jesu. Jesu. Vantung mihonten Jesu, sangpenpa To Jesu, sun le zan khol lo phatna ngah zongin a lunggulhna cing thei lo. Siangtho, siangtho, siangtho Jesu, kei om lo deih cing thei lo. Mawh nei lo pa, mawh nei mi hong suakta, mawh neite tung Pasian e na singkhuam tung pua. Oh, To Jesu, kei lel nong itna lian si maw. Ithuai mudahuaite na itna nong vanzin ve, To Jesu, lamdang nong hehpihna hangin ka kol kitolkhia in, ka thangkhau kitat zo, kei suakta zo. Oh, oh, oh. Vantung mihonten Jesu, sangpenpa To Jesu, sun le zan khol lo phatna ngah zongin a lunggulhna cing thei tuan lo. Siangtho, siangtho, siangtho Jesu, kei om lo deih cing thei lo. Mawh nei lo pa, mawh nei mi hong suakta, mawh neite tung Pasian e na singkhuam tung pua. Oh, oh, To Jesu, kei lel nong itna lian si maw. Kihhuai mudahuaite na itna nong vanzin ve, oh, To Jesu, lamdang nong hehpihna hangin ka kol kitolkhia in, ka thangkhau kitat zo, kei suakta zo. Nuam lua ing, nuam lua ing, nuam lua ing, kei suakta zo. Topa in minthanna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Hi. Hi. Shalom. Hun pha hong pia Topa in minthanna tang ta hen. Kei ka min Kham Khan Lang hi-in ah, ka Facebook ah Evan Kham Lang ci-in ah nasepna tuni-in ah Sia Suan Pu in ah missionary nasepna tawh kisai-in ah a tuamtuam tampi tak hong lak a, nakpi takin ah tha i ngah hi. Mailam ah Topa lamdang takin ah ama nasepna Carson-te, a tuamtuam Zomi Carson-te Topa in piansakna Topa in suaksak ta hen. Kha le lungdam ei le, ko Kawlgam panin ah March kha 13 ni-in ah zan nai 1 in hong leng in ah, hih lam 13 mah zan 12 in ah kong tung uh a, ka lawmpa Sia Suan zong hong kil theih manin ah, den a pa nai lo manin ah, hehpihna tawh hong ding pak le maw. Sia Thang Khan Suan, Mandalay ZBCM pawlpi panin ah mah hi. Khai le lungdam ei le, Pasian nasepna sungah kei a pen evangelist nasepna ahih manin ah, tunung kum in ah Sia Kam Sente le Sia Dang Boihte na kiho in ah, i gam sungah hanciam taka innkuan a lungdamna thu tangko a a pai mi tampi takin la thauh pan lo in ah, ahih kei leh nasepna sungah tua banga hanciam taka om kua om hiam ci-a na kidot uh tak ciang Sia Sen in ah kei hong phawk kha in ah, mi in hong sawl ta leh, hong sawl kei ta leh, Topa in lungdamna thu tangko dingin ah hong sawl ahih manin ah, Topa gam a dingin nasepna a banban in ah kizang to in ah, tua sungah, ahihna sungah a dangte gen kei ni. Ningkum 2018 kum a hih Tulsa ZBCM pawlpi in ah nong khahkhiat uh lungdamna thu tangkona ahih manin ah, tua kum sung nasepna a tom thei pen in ah hong pulak ding hi ing. Amen. Halleluiah. Khai le, January 18 pan 19 Haicin va pai to in ah, ka zi tawh ka tapa nihna tawh thum va pai in ah, Haicin panin ah ko a omsa tawh hi loin upna tawh kalsuan ahih manin ah, Pasian in hih Guite khawk teng sep dingin ah Topa in hong sawl hi ci-in ah ka va pai uh tak ciang, Haicin a upate siate in ah piakkhiatna hong zatsak in ah, teng 1 kim kingah in tua tawh va pai in ah, January 20 pan 26 Bualtal ah sun thusin nitak crusade va nei in, tua lai munah Pasian ama khutvannate Topa in hong musak ahih manin ah, damna ngah khat in teci pangin, mi 12 in ah gup ngah teci pangin ah, mi 11 tui kiphum hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua tak ciangin ah maban zom to in ah Tualkhiang ah 27 pan 31 sun thusin le nitak cialpi mah kinei in ah, tua lai munah sun in mawhna thu gen in ah ka kipat uh tak ciang, horn tawh, loudspeaker tawh khuazang zak dingin ah ka tangko a leh, zu huanhuan nupi khat pen Pasian kammal in ah lawng ahih tak ciangah om thei nawn lo, pusuak zel, tum zel. A nitak ciang hong kikhawm, a zing ciangin ah seminar ah hong pai in ah, Pasian in lawng lian ahih manin, ama nuntakna sungah gup ngah hong kitel in ah teci pangin tui kiphum a, tuni a kipanin ah hih zute, sum le paite sang Jesu ka it zaw hi ci-in ah Topa in teci pangsak hi. Topa minthanna tang ta hen. Khut bengna pian Topa pahtawi nong ziahziah ni. Hei, hei, hei. Tua sungah Pasian a lamdang ama nasepnate hong musak in ah, gup ngah teci pang mi 30 om a, tui kiphum mi 11 om in ah, ama nasepna, ama khutmate Topa in hong musak hi. Tua tak ciangin ah Lingthuk ah maban zom leuleu in February ni 1 pan ni 4 zom to leuleu in ah, Lingthuk pen Landmark Tuiphum pawlpi ah 14 kum in ah crusade bawl khin in, tunung kum pen AG ah, AG pawlpi bulphuh in ah a khuazang mah in ah hong pai thei uh a, tua lai munah Pasian min tawh sun thusinna le nitak lungdamna thu tangkona kinei in ah, Pasian thupha hong pia in ah gup ngah teci pang, kei si leng vantung gam tung ding hi ci-in gup ngah teci pang 32 om in, tui kiphum mi 21 om a, thathak ngah teci pang mi thum Topa in piangsak hi. Topa minthanna tang ta hen. Hih khua thum teng pen pai khat in ah, tua bangin ah kizom in, tua tak ciangin ah Nipi khuavak ni ciah suk in ah, Nipi ni om kik man lo, Sani ni kah to leuleu in ah, va pai to leuleu in ah, Tuimang ah ni 10 panin ah 11, tua bang dan in ah ka kalsuan to leuleu, February tua bangin ah pai to leuleu in ah, Tuimang ah hun zang, nitak, sun, hun zang in ah Pasian ama nasepna lianpite kilangsak leuleu in, Tuimang a siate in ah i Zogam sungah hih banga lungdamna thu a dingin na sem i hih manin ah, Sia Lang pen tu le tu tawma a pai hi lo, tuma 98 kim a kipan in ah i Zogam sungah khe tawh a pai ciatciat i hih manin ah panpih ding hi hang ci in ah piakkhiatna hong bawlsak leuleu in teng nih val kingah in ah, tua tawh a munmun ah kipaito in ah sun in moh le niangtui, ahih kei leh buhman huan cih bang dan in ah sun thusinnate kineito in ah kipan leuleu in ah Pangmual ah 12 pan 15 kikal sung teng Cialpi sun thusinna kitei in ah gupngahte cipang mi 23 Topan omsak hi. Topan minthanna tang ta hen. Tua lai munah kei Reverend ngah lo ka hih manin ah tui phum ding tua kimah om lo ahih manin ah tui kiphumna om thei lo. Tua ciangin ah Suangbem 16 pan 18 va pai leuleu in ah tua lai munah nuamtakin ah gospel hun lungdamna thu tangkona kinei thei in, tua pan Tongci in ah 19 pan 20 kipai leuleu in ah gupngahte cipang mi 34 Topan piangsak hi. Topan minthanna tang ta hen. Tongci in pan ka ciah uh tak ciangin ah Hiangmun ah, Mizoram Hiangmun ah i sanggam ZBC te kiangah bang in ah 23 pan 25 tua lai munah hun nuamtakin ah va zangin i sanggamte, i Zomite in zong nakpi takin ah hong ngai uh a, tha tampi tak kimu in ah khitui luang keuhkeuh in Topa maipha kizong thei. Topa minthanna tang ta hen. Hiangmun panin ah paito leuleu in ah Tuimui ah 26 panin ah March kha ni 1 ni ciang Cialpi sun thusinna kinei in ah tua lai munah gupngahte cipang 22 om hi. Tua tak ciangin ah tawlkhat kitawlnga in ah, ya Pakzang ah, ya Sia Pau Khai in ah zong Zosiam Gospel tawh law kikem lai in ah aman zong hong zawn in ah tua lai munah kei zong ka kil thei a, tutungin zong Pakzang Khuazang kem Sia Pau Lian Mung in ah hong zawn ahih manin ah aman sun in ah mi 200 pan 300 kikal a gol teng sun thusinna nei in ah kei nitak ahi zongin sun ahi zongin ah naupang 100 tawh ka kithuah uh a, Pasian a lamdang ama nasepna khutmate hong musak in ah gupngahte cipang 100 lakah 85 in gupngah, tentan kah 100 lakah 85 in gupngahte cipang hi. Topan minthanna tang ta hen. Tuate hong lak nuam in ah ahi zongin ah tu laitak kei ka phung senpi lo ahih mah ken kei khuzaw om lo ahih manin ah hong lak thei pak keng. Tuate Khamlang cih Facebook pan na en leu cin i nasepnate pawlkhat ka khahkhiat om hi. Tua tak ciangin ah Tuimui pai in ah, Tuimui pan ah Mualpi 26 pan 27, 28 pen Mualpi ah, tua panin ah kipaito, Tuitum ah 21 pan 25 pen Cialpi kinei in ah Sia Pau Lian Tuang speaker hi. Kei hong zawn ahih man kei zong va pai in ah chairman semin sunin naupangte khen in ah naupang 25 tawh sunin lungdamna thu sa seminar kineihpih in ah 25 mah in gupngah teci pang hi. Topa in minthanna tang ta hen. A lamdang ama khutmate Topa in musak in ah tua lai munah, Tuitum ah tua bang dan a omna tungtawn pan ah tui kiphum zong 25 mah om pah hi. Tua bangin ah om to in ah ama nasepnate a kiman khit tak ciang Mualpi ah maban kizom in ah 26 pan 29 tua lai munah sun thusin nitak lungdamna thu tangkona kinei a gupngah teci pang mi 16 hong om in ah tua tak ciangin ah Kaptel ah Kaptel Khuazang bup Sunday School Camp kibawl leuleu in ah tua lai munah a lamdang takin Pasian khutmate kimu in a lamdang ama nasepnate a kimuhna lakah pawl tuamtuam panin ah hong pai New Kaptel khong pan zong hong pai uh a tua lai munah Pasian thupha hong pia in ah gupngah teci pang mi 23 Topa in omsak hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua ciangin ah Duan Chong ah ni 10 pan 13 camp hi leuleu in ah tua lai munah Sia Pau Lian Mung mah tawh hi in ah tua lai ah aman a gol teng kei naupang teng hi zel ahih manin ah tua lai munah gupngah teci pang mi 60 om hi. Tua ciangin ah Grace ko pawlpi kei tu laitakin ah Grace Baptist Church ah Sia Pau Lian Mungte pawlpi ah om ka hih manin ah Sia Do Khup nitak speaker dingin samin tua khit tak ciangin ah i Zogam sungah lungdamna thu hanga tentan pia a kum 70 le kum 2 a pha Sia Vung Kap tua pen bang le bang le hih i mai-a nasemte Pasian in hong zatsakte a om thei, amaute gel om ahih manin ah i pawlpi in ah ei khangno sungah tua thupha i san nading ci-in ah camp ka na bawl uh a, tua lai munah mi tam, mi 200 val bang ahih manin naupangte le uliante thuzak kikim lo ahih manin ah naupangte khenin Sia Vung Kap in ah a golteng gupna thu genin kei naupangte 50 kim khawng tawh kithuah in ah nuamtakin ah hun kizang in ah, tua lai-ah teci panna kihong lo ahih manin ah teci pang kam tawh pulak lian om lo hi. Tua tak ciangin ah Phaileng ah CED camp hi leuleu in ah Phailengte nong sap tak ciang ama nasepnate a banban in ah kizang to in ah Topa khutmate om a, nasepna lianpite om tak ciang a tua sungah na lamdang khat om hi. Bang om hiam cih leh thu ngenin Topa in lawng ahih manin ah khawl thei nawn lo a, nitak nai 11 banga i khawl pen bang le bang le na lawmte uh tuah unla na lupna uh ah paipih un ci-in ah thu ngetpih un ci-in a lupna ah paipih. Om thei lo, biakinn sung tung leuleu thu ngen kilumzial. Topa aw, ka lawmte uh vantung gam tung lo dingte Topa koi cih le hong, koi ban hih le hong tung thei ding hiam? Khitui luang keuhkeuh in mangthang khate vei in ah biakinn sungah hun a sun a zan in ah kap in ah khanlawhna lianpi Topa in piangsak hi. Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua banga omna tungtawn panin ah maban kizom to leuleu in ah Ciau ah gospel kipai in AG ah, tua khit tak ciangin ah Leisanzo ah pai in ah Leisanzo panin ah sun thusinna mah kinei thei manin ah nih in gup ngah teci pang uh hi. Tua khit tak ciangin ah Leisanzo panin ah Sesi ah pai leuleu, Mizo gam ah pai leuleu in ah, tua khit tak ciang tua panin ah ciahsuk in ah Sialthawzang ah AG ah sun thusin nitak lungdamna thu tangkona kinei in ah mi 15 in ah gup ngah teci pang uh a, tua ciangin ah Taikua, Khaikam, zatkuat lina, Laibung khuathak le Vongmual khuathak, amau zatkuat lina sungah tua teng amau Tuiphum pawlpite deihsakna tawh camp kibawl in ah an vak zingsang moh le niangtui sun in ah an cih bang deihtak i laih manin tua lai munah bang tha ngah ka hiam cih leh amau tua kima om teng pen Vongmual pan le Laibungte pen Siangsawn pan, Laipian pan, EBC pan, AG pan, RC pan, Tuiphum pan mi naupang 170 bang hong kah uh a, sanggam Laipiante ahi zongin, sanggam Siangsawnte ahi zongin ah tuate tungah Jesu itna le ama sisan thu kipulak kha ahih man nakpi takin a ka angtang hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua panin ah paito leuleu in ah Nahnuai AG ah crusade bawl in ah, tua khit tak ciangin ah Nahnuai AG ka man khit uh tak ciang Malsuangzang ah kahto leuleu. Malsuangzang ah ka va kahto tak ciang Topa nakpi takin ah thangguan ahih manin ah tua lai-ah October kha hi napi in guah cin cih takin hong ci in ah ni 10 kim guah hong zu hi. Malsuangzang ciang bel tung zo lai, tua sung tengin ah guah zu, guah zu, guah zu ahih manin ah tua lai munah sun thusinna le nitak cialpite kinei thei a, Pasian in a lamdang ama hoihnate musak in ah gup ngah teci pang mi guk le damna ngah teci pang mi nih Topan piangsak hi. Topan minthanna tang ta hen. Tua tak ciangin ah Malsuangzang pan cycle kipaipih ngam nawn lo, lamna lo ta ahih manin ah khe tawh pai ciatciat in ah Suanghoih ah pai leuleu. Malsuangzang le Suanghoih kikal pen mual sang mahmah sa na cih a sang khat om in ah khut lam in ah, Topa aw, Sawltak a lian 1 a neu 8na sungah tua ciangin Kha Siangtho tawh na kidim ding uh a, Jerusalem panin Judah gam, Samaria gam le leimong dongin keima thu na gen ding uh hi, ci-in ahih manin ah leimong dongah nangman na sep theihna tun hong pia ta in, ci-in ah khut lam in ah Topa tungah nakpi takin ka kiko hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah bangin ei Tulsa ZBC pawlpi in ah lungdamna thu adingin ah nong sawlkhiat uh ahih mah bangin leimong dongah nasep khuan hong pia Topa in ah minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua tak ciangin ah maban zomto in ah Tuikhiang ah zomto leuleu. Tuikhiang ah sun thusinna kinei thei manin ah mi 13 in gup ngah teci hong pang uh a, tua khit tak ciangin ah Nahnuai ah pai leuleu in ah Nahnuai Full Gospel ah amau Sunday School camp ahi leuleu ahih manin ah mi thum in gup ngah teci pangin mi nih tui kiphum hi. Tua khit tak ciangin ah Tua nah nuai ka man uh tak ciangin ah kiciah leuleu in ah Lia Dim Deih Kim a kici RC te khat, tua pen gupna thu counseling neihpih in ah tua tungtawn panin ah amah hong piangthak in ah tui hong kiphum hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua khit tak ciangin ah ZEC ci-in ah Zomi Evangelist Conference ah tua lai munah pai-in, hih lai munah bang tha ngah ka hiam cih leh tua tawh a kizom mah hi. 2010 in ah i mai-a Pasian in ah Zomite lungdamna thu tangkona sungah madawkin hong zatsak Sia Kam Hau, Sia Do Khup, Sia Pau Lian Mung, Sia Pau Khai, amau tengin ni 8 sung crusade hong bawl in ah kei zong ki-apin leitang kisatna in ah nang pen pawlpi a om ding hi lo, kha mangthang man in ah buhlomte a kaikhawm dingin kong teel hi lo hiam, Kha Siangtho in hong lawn tak ciang, aw Topa, tua ahih leh ka Zogam sung uah kum 4 bang khasum sang lo in ah a mual a guam ah pai in ah na sem khin ung. Nong thukimpih taktak ahi a leh a kician sinsen nasep bek sem nuam ing ci-in ap in ah tua tungtawn Topa in thukimpih ahih manin ah ni 10, kha 10, 2010 in ah Zangkong Agape Zomi Tuiphum pawlte pite in ah kei le Sia Sum Do Thang evangelist dingin ah hong khah ken thungetna tawh hong sawlkhia in tuni ciang dong maban kizom in ah Pasian hoihna thupha tampi takte Pasian hong musak in ah gupngah mite, tui kiphum mite, damna ngahte, khelbaite, khezawte Topan lam paisak hi. Halleluiah. Tua Topa in ah minthanna tang ta hen. Ahih leh tua tak ciangin ah tu nung kum leuleu in ah ZEC, Zomi Evangelical Conference panin ah i siate, madawkte mah in ah, li mah in ah lungdamna thu hong tangko leuleu in ah Sia Kam Hau, Sia Do Khup, Sia Pau Lian Mung le Sia Pau Khai in ah hong nei tak ciangin ah kei zong ki-ap, nitak sim ki-ap, khitui luang keuhkeuh in Topa, na min ading nasepna sungah ken lungdamna thu tangko a, tua sisan thu, mawhmaina thu tangko a, tuate na gen kei leh hong sik ning na cihna tungtawnin ah na sem ding ka hih manin ah a lianzaw, a thukzaw, a muibunzaw in ah na hong semsak in ci-in ah nitak tawm nitak bang khitui luang keuhkeuh in Pasian mite a khe kawi in a pumpi deihtak len cip in ah khitui luang keuhkeuh in ah tua bangin ah hun kizang kha ahih manin ah tua panin ah hamphatna khat Pasian mite tungtawn panin ah na lianpi khat Topa in hong pia hi cih ka tel hi. Amen. Halleluiah. Hei, tua ahih manin ah tua bang dan a omna tungtawn panin ah ZEC a kineih khit tak ciang Mualkawi ah kipai leuleu in ah Mualkawi lung a ei pawlpi ah kipai leuleu in tua lai munah kipai khit tak ciangin ah nuamtakin ah hunte kizangin ah Tahan E group ah Zangtuite Pago a cih tuate in ah inn thum inn li teng, amau innkuan teng tua bang danin ah home crusade va kinei in ah hunte kizangin tua khit tak ciangin ah Topa in ah amah hong deihsakna tungtawnin ah Sia Thang Boih in ah hih lam pai theih nadingin ah khawsa hong asak tak ciangin kei zong lungdam takin ah, nakpi takin ah lungdam takin ah kong kithawi a, lampi ah ahi zongin a tuamtuam ah buaina haksatna tampi tak om thei dingin a pi in Pasian phalna tawh tunin thu-um mi siangthote tawh evangelist dingin ah nong khahkhiat uh keimah kham khat langin ah tua bang danin ah i nasepnate report khuan, gen khuan ka ngah man nakpi takin ah ka lungdam hi. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Tha ngah ngei man ta guai. Ina, home cell group ahi Zion te zong, a dang home cell ten i etteh ding hih bangin ah langsa zel den ahih manin ah lungdam. Ina khit tak ciang Sia Suan Pu maw, vocal Suan Pu la hi, a solo la hi. In, teci panna ahi zongin lasakna maw nong neih manin zong angtang tha ngah mahmah hang. Sia Kham Lang in zong, ka thangahna ah, evangelist a sepna a kipat cihna pen tutung bang pen hai cin pan kipan ci mawk ei cia thangah sim khinkhianna khat nei kei ve maw. Topan telsiamsak ta hen. In hai cin pan kipante pen lawhcing hi. Amen. Topan thupha piaksak hen. In tua banah dena aman um ei set mah banah Sia Suan mate Sia Kham Khan Suan, MZBC Mandalay panin youth pastor zong nana om khinkhian hi na, amah zong, hun tomno khat pia nuam lai khutbetna tawh muak ziahziah lai ni leh. Lungdam mahmah ei. Kam tam het lo. Tawmcik khat bek hong gen ziau ning e kei a pen. Ina Pasian ah thupha hong pia. Ina dena lawmte hong genna mah bangin ah kei zong Haicin pana kipan kha ing ei. Halleluiah. Mission na sem ina 94 mission na sem ina tua lai mun panin ah Haicin ah zong pawlpi hon khat ci ni maw? Biakinn khawng kilampih zo in ah tu khit panin ah, bangci dia Pasian na sem toto in ah tawpna takteh, Mandalay lam ken kuanpite kumpi nasem ahih manin ah Mandalay lam hong piang in ah tua lai mun panin ah hih banga, Pasian a dingin ah kizang to ci mai ni. Ina ka Pasian nasep pen tu ciang kum 27 bang a cing ta hi. Halleluiah. Ina nakpi takin ka lungdam mahmah. Teci khan ding cih zong tampi tak om napi in, i lawmte a zong tampi tak pai khin, i program zong tampi tak om lai ahih manin ah, dena Sia Kham Lang genna mah bangin ah Sia Thang Boih i Pasian a zahtakna tawh, US pai theih nading calling letter hong khak in ah, hong khak takteh ka laisai ut mah beng e leh ci ci in ah, Pasian ompihna mah tawh zong hong bangci dia hong khak a kipan thu ngen to in ah, a piang bangbang Topa hoihna hi mawk ahih manin ah ci in ah thu ngen toto, thu ngen toto in ah a lamdang takin ah Pasian zong thupha hong pia. Tanyung lut tak ciangin ah zong buaina om peuhmah lo in ah, zong hai pian hinte hong zong ci hi mai hinte, Tanyung a te hong tam dot khol lo ve maw? In ah, tua teng mah tawh Pasian hehpihna tawh hong ngah in ah Sia Kham Lang mah tawh hong ton ei theih pak din maw? A dang zong mi nih khawng tawh hong ton in ah, a diakin ah hih Sia Kham Lang tawh hong ton in ah cidam takin ah 13 ni. Kei bang ka lungzing gawp e, tu dong ka lungzing lai e maw? I hun kibang lo gawp ahih ciang a tu bang ihmut khawng suaksuak lai e. Zingsang kong tun ni bang uh, 13 ni bang kong tun ni bang uh, a sun ciang a ihmut suah cih taka ihmut suah. Sia Kham Lang tawh lup cih taka lum. A zingsang tak ciang a, a zan tak ciang a ka lup vua leh nai 1 khawng sat tak ciang a ka lawmpa pen na hak thel tha lai maw? A bang hi ni aw, nang bang zan hi lo maw, lum lel ve ci a leh. Kei zong bangci dia khanglo kei cia tua kipan ihmu thei nawn vet lo. Zan thapai. Ci bang dan in ah i mun i mual pen kilamdang gawp ahih manin ah, bangci dia am ciai tuai lai a kiom pian hi in ah, in nakpi takin lah lungdam. Mailam hun ah zong Topan hun lem hong gelsak a leh zong teci khanna ahi zongin ah nei to lai ding in, cidam takin ah pawlpi mite, thu um mite tawh hong kimusak, a diakdiakin ah hih lam tun theihna dia hong vai hong hawmsak i hi. Sia Thang, ci diam maw? Sia Thang Boih tungah nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi. Pawlpi mite zong a tungah zong ka lungdam mahmah hi cih. I nasepna khong gen to lai ni ci nang sau lo to deh ciangin ah ka lungdamna hong pulak hi. I biak Pasian ah mikim thupha hong piaksak ta hen. Mahmah ngei maw taw. Thu manpha tampi hong hawmkhia, i siate tawh lungdam hang. In Kawlgam pana pen zin hong pai pen tam mahmah tan, nidang ciang bangin ah Tulsa kikhawm ding hong pai pak cih khawng zong om kha mai thei maw. In kinawh mahmah ta e maw. In hun khang toto leng piang ding hi. Khatvei guai amaute tua lungdam kohna pahtawina khutbetna pia lai ding hi. Amen. Lungdam mahmah ei. A kizom in ah i hunte paito ni in ah, tu in ah phatna lamah pai leuleu ding hang a, tua khit tak ciangin ah zong a kizom in ah, khut le khe tawh lamna Pasian phatna om ding a, in a masa Kim Boihte unau a kizom in ah double quartet teng zom ding. Tua ciang Thang Bawi maw, in amau teng thum in hong zom khit tak ciang JLC in lamna tawh nasia takin ah hong khum ding uh hi. Khutbetna tawh muak ziahziah ni amau teng. ding hong buang. Tawntung nuntakna zong ei hong pia hi. Leitung thupha hong pia Topa kiphawk man lo. Nuntak zia ding zong hi. Ham bang kivai lua e. Pom nual lau kha ding. Kidon kikan nawn lo. I ngeih lai tampi mual hong suksan ta. Mi vom, mi kangsak le kang kikhen lo hi. Topa, kamzaina a pang khawm hi. Gupkhiatna thu don lo, laizomte vak pikhia mi. Tui bang om, khuk kilem a pang khawm ni. Thupha hong pia Topa kiphawk man lo. Nuntak zia ding zong hi. Ham bang kivai lua e. Pam nual lau kha ding. Kidon kikan nawn lo. I le ngai tampi mual hong tuksan ta. Minam pawlpi sak le khang kikhen lo in, Topa gamzai ngam a pang khawm ni. Gupkhiatna thu don lo, laizomte vak pikhia ni. Tui bang om, khuk kilem a pang khawm ni. Mi lian, mi neusak le khang kikhen lo in, Topa gamzai mah pang khawm ni. Gupkhiatna thu don lo, laizomte vak pikhia ni. Tui bang om, khuk kilem a pang khawm ni. Gupna sung, itna sung pang khat hi hang. Jesu sung, pumkhat sa khat hi hang e. Khuk kilem, kalsuan khawm a pang khawm ni. Topa na lemgelnate hi theisiam thei ding ka lawm lo e. Hiai ahih leh ka theih ciangin ka makna hi aw Jesu. Kei ding na sisan pha a lua. Hiai thutak ken ka kem den ding. Ka lungtang sung hong luah dim in, hong teng in aw Mang Jesu. Na vanin nuamtak paisan in, kei mi kia dihna in na pia. Hehpihna mak, hehpihna thu, mihingte theisiam bual lo. Ka hondampa ahi ahi, a hon itna kei ding ahi. Kammal ahi tak tawntung in, ka hondamtu ahi ahi. Ka hondampa ahi ahi, a hon itna kei ding ahi. Kammal ahi tak tawntung in, ka hondamtu ahi ahi. Hinna le sihna kuamah le, hatna le kholna non pia zel. Ka Topa hi dia hong tho nawn, ka hondamtu Mang Jesu. Na vanin nuamtak paisan in, kei mi kia dihna in na pia. Hehpihna mak, hehpihna thu, mihingte theisiam bual lo. Ka hondampa ahi ahi, a hon itna kei ding ahi. Kammal ahi tak tawntung in, ka hondamtu ahi ahi. Ka hondampa ahi ahi, a hon itna kei ding ahi. Kammal ahi tak tawntung in, ka hondamtu ahi ahi. Ka hondampa ahi ahi, a hon itna kei ding ahi. Kammal ahi tak tawntung in, ka hondamtu ahi den ding. Ka hondampa ahi ahi, a hon itna kei ding ahi. Kammal ahi tak tawntung in, ka hondamtu ahi den ding. Ka hondampa ahi ahi, a hon itna kei ding ahi. Kammal ahi tak tawntung in, ka hondamtu ahi den ding. Ka hondampa ahi ahi, a hon itna kei ding ahi. Kammal ahi tak tawntung in, ka hondamtu ahi den ding. Ka hondampa ahi ahi, a hon itna kei ding ahi. Kammal ahi tak tawntung in, ka hondamtu ahi den ding. Siam ei maw, ziahziah, cimul tho kei. Pathian muanhuai zaw cih tawh Topa min phatna nei ning ei. muansa, mihing muan baihlam zaw hi. Pathian hoihna lamen lo a, na puakkikna ngaihsut ciangin lungkhamna le beidotna'n hon bawm hi zaw. Jesu a muang peuh lecin a manna haksatna thei, na buaina le lungkhamna taksap zong thei. Mihing muan sang hoih zaw hi, sum le pai sang manpha zaw, Topa muangin haksatna mei bang theng hi. Mihing muanna in zaw lungkhamna hon tun zel hi. Sum le pai-a kingakna'n kum sawt daih lo, kum tawn suangpi Khrist hondampan a mite taisan ngei lo. Amah bel le bangkim a muanhuai zaw hi. Jesu a muang peuh lecin a manna haksatna thei, na buaina le lungkhamna taksap zong thei. Mihing muan sang hoih zaw hi, sum le pai sang manpha zaw, Topa muangin haksatna mei bang theng hi. Topa minthanna tang ta hen. Na sia hi mate guai ziahziah. A lamte lam kawm a kei bang ka khut ka khete na ci ziahziah ka hi ve. In nop ci lua hi ven. In tua banah dena, bang ei ta double quartet te zong maw taw. Thangbuai cih dan leh i khuasik mul bang tho lua kisa a, i pumpi bang hik ziahziah kei sak uh e maw, nop ci mahmah ei. In tua ciangin ah zia Kimboihte unau lasakna zong zun nun zo hiau e tawpna maw. Semkhawm ni e. Na sia hi tua bel 2019 ah top 1 hi lian ni cei. Na sia lua maw taw guai, khutbetna pia phot dih ni amau teng maw taw, Topa in hong zatsak semsem ta hen. Nuam i sa hia guai tu ciangciang? Nuam ei maw taw. Tu-in ah mipi khempeuh kial theihna hi, neihsa tawh biakpiakna lam pai ni hi. Amen, amen. In ah biakpiakna hoih mahmah hi. Tuni-in ah kum 7 cin nai tak ciah tam theithei, a nasia theithei piakhawm ciat ni cih. Cian a sumpi dong dingte le sumpi hong kaihkhopsak, thungetna hong neihsak, ngapsak ding Upa Pa Tuang zong hong pai henla, a kizom in ah pawlpi kum 7 cinna thugenna le thuzaksakna tuamtuam, Pa Langkap in hong neihsak khit tak ciang church choir uniform nasia takin hong nei dih, tua teng khempeuh zong a muak to hi ni. Tu-in ah sumpi apna lam pai ni. Sumpi apna nei ni. Itna mong nei lo tawh hong it Abraham Pasian, Isaac, Jacob, Israel le tu zingsangin Topa Zomite hong ngaituam itin thupha hong pian hong makaih den Topa, nangmah tua lungdam thu kong puak masa uh hi. Na minthang tawntung henla, nangmah vangliatnate leitungah kizel den ta hen. Tu zingsangin Topa nangmah biakpiakna le na thu manpha honpi khat ka man khit tak uh ciangin Topa, ka lungsim pumpi taksa hangah ngaihsutna kia uh hi loin nangmah kiang pana kong khenkhiat uh nong piak thupha sum le pai le van le na le Topa, na mainuai-ah ka lungsim ka ngaihsutnate uh nangmah biak betin kong pai laitak hun un a sanhuai a namtui nong sang inla Topa, nangmah minthanna le nangmah vangliatna le nangmah itnate mite in a telna le a theihna hong suaksak ta in. Na khut siangtho sungah lungdam mahmah lungdam thu ko in, sihna zo in a thokik Jesu na min tawh nangma ading kong khen sum le paite uh le lungsim ngaihsutna khempeuh na khut sungah apin thu hong ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. I dam kim hiam? I dam kim hiam? I dam kim hiam? Ahih leh i siate, a masa penpen in ah i sia teng a mai-ah hong khahto phot nangin ah Jesu min tawh sam hang ei. Hong dip ka sak peuhmah ei, Upa Pan. Hai le, a masa penpen in ah Happy 7 Anniversary cih i siate in ah deihtakin kituakin ah hong awng hi maw. Masa pen, tua le Happy 7 Anniversary cih hong awng hi. Khat, nih, thum, deihtakpi in ah. Happy 7 Anniversary! Halleluiah. Cidam le hun pha hong pia Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Tuni-in ah ei teng suakta tak maitai takin bang hun nuam khat zang theih manin Topa tungah i khut bengin ah Halleluiah ci-in ah awng ziahziah ing hang, thum vei. Khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Amen. Amen. Hih ninte na patau o, khangnote in siansuah zo mahmah in ci ei. Hai leh lungdam mahmah hang ei. Tuni-in i pawlpi kum 70 cinna tawh kisai i pulak ing le i sut ing, i sak ing, thu le la le kam tampi, thu tampi om mah ta leh tampi pulak sawm lo hi hang. ZBCM of Tulsa cih a kilawhna ingin 2012 March kha ni 15 ni-in ah i siapa Sia Kap Mangte in ah mihing 39 i letmat thuhna tawh tuni pan kipanin ah ZBCM of Tulsa ci-in ah pawlpi min kiphuak a, tu panin ah i kalsuan to hi. Tukumin i thubulphuh pen Rom a lian 12 a no 1 hi a, kilamdan kum cih hi. Tu laitakin full time sia in ah i siapa Sia Kap Mang bek hi-in ah, part time in Sia Thang Boih le Sia Mang le Sia Sangpi part time in sia thum, li tawh i kalsuan hi. 2013 kum ciangin ah i pawlpi thubulphuh pen mavan kum i ci a, Piancil a lian 24 a no 12 hi-in ah, tu kum ciangin ah 2013 kum ciang Sia Thang Boih full time in la-in, full time nih le part time nih sia tawh Topa in hong kalsuanpih hi. Tu khit ciangin ah 2014 kum ciangin ah i thubulphuh pen Late 101 a no 1, lungdam koh kum i ci hi. 2015 kum ciangin i thubulphuh pen Peter masa lian 5 no 6, kilaptoh kum i ci a, tu kumin Sia Mang full time in i khan a, full time sia thum le part time khat, tu kumin Sia Hau Mung tawh kizopna kinei in ah part time nih le full time thum tawh i kalsuan to hi. 2016 ciangin ah i thubulphuh khantoh kum i ci a, Timote nihna a lian 4 a no 15 tawh i kalsuan to hi. 2017 kum ciangin ah ngahkhiat kum i ci a, Mate a lian 12 a no 33 ahi hi. 2018 ciangin ah thupha san kum i ci a, Isaiah a lian 44 a no 3. Tukum 2019 ciangin ah piakkhiat kum ci-in ah Korintu masa a lian 9 a no 6 pan 8 bulphuh in kum 70 sung tonpih i Topa in minthanna ngah ta hen. Pawlpi kipat laitakin member 100 val deuh, 101 kuam tawh i kalsuan hi. Topa in tu laitakin i pawlpi inn 156 tawh hong ompih in mimal 727, tuzan a a piang Pau Muan Khai a pa lai maw? Tuzan a a piang Pau Muan Khai tawh i sial ciangin ah, tu takin ah i pawlpi mi pen 729 pha hi hang cih a tomin a pulak nuam hi hang, i pawlpi kalsuan zia maw? In ah Topa in hih ZBCM pawlpi i siate pan kipan i pawlpite kuamah a cing a tak le a siang om het lo napi in ZBCM of Tulsa pawlpi a lut mite in pawlpi tung pan hamphatna ngah ing le phattuamna ngah in pawlpi zuan het lo in ah, i hih seihnate cia, i pan seihnate cia tawh Pasian mai zongin Pasian na sem in ah i kalsuan khawm a, tuni ciang Topa in ah hong ompih in ah a maipha ngahsak in ah, tu in ah hih biakinn zong pen, hih biakinnpi zong Jesu min tawh a kila khin, lungdam a kiko khin, a kiteng paih khin hi. Ahi zongin Topa in ah tu laitakin ah ei le ei a i leitang ah i khe a i din seihna ingin Topa in ekah 20 val leitang hong pia khin ta hi. Halleluiah. Tu in ah ekah 24, sorry, ekah 20 val Topa in leitang hong pia khin ahih manin ah ZBCA zumpi pen khan khat maimah hi lo, a kikawm maimah hi lo. ZBCA ten zum hingin a saknop tacia mun kipia hi ci-in kong pulak hi. Amau a saknop hun amau ZBCA ten amau ngel ing hi mai hi maw? Kikawm maimai lo, khan khat maimai lo. Maw, saknop te cia. Ei. Ei. Tua tungin ah pawi nasa tak a i bawlsihna ing in ah, i pawlpi budget mal khat zong kipai het lo in ah, thu um mimal ten ah, kum 7 ka cinna, kum 5 ka cinna, kum 10, kum 9 ka cinna ci-in ah piakkhiatna tawh i bawl hi in ah, vok 19 kingah in, antang ip 50 kingah hi. Maw, tu lo tissue pan a kipat tui ci. Mamang kisungsia maw. Tua tungah i cizat bang pen, ai zah taka manpha hiam cih leh, tuni a i cizat ding pen za hi lian. A manpha pen ci tawh kibawl hi maw. Ena ci man pen za tung hi lian ai ciang a. Ena pawlpi mite in ah, ei mimal i piakkhiatna Pasian tungah, i pawlpi tung pan hamphatna ngah ing leh, i pawlpi i tung pan phattuamna ngah ing bek ki-en lo in, ei mahmah in tukum in piakkhiat kum ahih mah bangin ah piakkhiatna hizah in ah i kisunna le i kipiaknate hangin ah mimal a piakkhia mimal kim Topa in thakin thupha hong pia ta hen. Na lunggulhna uh kum 7 cinna ahi zong, kum 5 cinna ahi zong, kum 9, kum 10 cinna ahi zong, na piakkhiatna uh na lungsim uh Topa in thei hi. A pia nuam mahmahte zong kipiasak man lo liang mate. Balta in ciacia kikhak hi mah in ah, pawlkhat bang a kitom dawn liang om maw. In ah Topa in ah hi ciangin kalsuanpih hi. Tua banah tuni in ah nek le dawn, ningzan in ah sangote a kipan sep le bawl, tuni in ah ngim le tawl, lang sepsak bawlsakte sempoh, an huansak meng bawlsakte sempoh, tua nak takpi in Topa min tawh lungdam ko hi. In ah a ngim a tawl i om lo in ah nek le dawn piang zo lo ahih manin ah, a ngim i tawl, a sem a bawl i om manin nek le dawn piang a, tua in ah tua zong tuni a i lai kikhawmte sempoh in ah, i khamtak hi a, a kibawl ahih manin i ngilvah tak le nui tak tai takin, hunte zangin ne in dawn ing hi hang. Hun zong kuaman cimtak lo hi. Tuni pen i nop ni tai mate, i lungdam ni, Topa tung i lungdam kohna ni ahih manin ah, hun a nuamsia in zang to ing hi hang cih tua teng pulak hi ning ei. Topa in thupha hong pia hen. Hello, ZBCM dam maw? Tua hong pai ding March 22, 2019 ni a i game neih ding vai tua hong gen nuam ing. Tua pen hih Friday hi ta ahih manin ah i vekpi in ah kilawm thawi ni cih a masa in ah hong gen nuam ing. In ah tua ni pen game a tuamtuam a nop theithei kinei ding hi. In ah game tampi zong om in ah, ahi zongin ah hih tengah a thupi zaw deuh teng hong gen ning in ah, bawlung suihna, numei le pasal, lo, numeite a tuam a kidem ding, pasalte a tuam a kidem ding, tua kidemna kinei ding hi. Tua khit ciang khau kikaihna, nangkual kikhakna maw, kipassna, tua khit ciang ippi tawh taina, khedap kituhna cih dan, tua dan game a tuamtuam a nop theithei kinei ding hi. In ah tua banah team pen nungkum dan mah in ah team li maw, Mate, Marku, Luka, Johan, team li mah kiseh ding a, hong pai khempeuh tua ni i game kimawl ni a i team ding kikhen ding maw, nunga dan mah meh, i sawk dan mah meh sawk ding, tua ding kikhen ding hi cih zong theisak nuam ing. In ah tua banah team leader zong numei li, pasal li kitel khin a, tuate pen a min hong gen ning. Numei pen Lia Mah Ciang, Lia Mawi Nu, Lia Lian Bawi, Lia San Nu, tua teng li hi ding hi. Pasal pen Tang Dong Dong, Tang Khai No, Tang TM Mangpi, Tang Suan Tawng, tua teng li hi ding hi. In ah leader te zong leader li tuak ahi hangin ah bang team li ding le kua le kua kituai ding cih zong kithei lo in ah, tua i game kimawl ni mah a tuate me sawkna mah tawh kitel ding hi cih zong hong theisak nuam ing. In ah tua ni pen zingsang nai 9 in ah biakinn ah a lap in ah pai ni. In ah nai 9 a breakfast kine ding a, tua khit ciang kimawl in ah sun a zong, sun an nek ding ahi zong a tuamtuam a kisam bangbang kipia ding ahih manin ah, i vekpi in ah khangnote bek hi lo, nupi papi, a kuamah peuh na vekpi in ah siate ahi zongin ah kilawm thawi in ah pai kim ciat ni cih hong gen nuam ing. In ah tua ni in ah tavuan tampi kisam ding ahi, San Lun in ah tavuan kiseh leng hong gen ding hi. Kimawl sung in ah a ledai bidai hong sepsak ding in ah, khatna ah Sia Tuang Pu, nihna ah Tang Hau Lam, thumna ah Tang Lian Pu, a lina ah Pa Lian Pu, Ngana ah Pa Cin Pu, gukna ah Pa La Khup, sagihna ah Pa Mung Pi te hi ding hi. Ina kimawl sung mah ina security duty naupang teng kepsak ding le naupang teng cingsak ding ina muanna lianpi tawh a kicial hi Pa Pa Sen, Pa Pau Bawi, Pa Go Lal, Pa Liau Kap, Pa Ne Mung, Pa Thang Khek Bi le Pa Mang Bawk te kicial hi. A zom ah announcement sepsak ding phiophi thang pia ding ina Pa Ma Sian, Pa Ma Mang, Sia Thang Bawi, Zo Tang, tuate in sepsak ding a sun khawng mah i tawisak ding hi. A zom ah department teng, upa makai teng, nupi makai teng, mission makai teng, Sunday school siamah teng, home cell makai teng in game khat nei ding a tua pen bang game cih kithei nai lo hi. A hun zui in pai ding hi tua pen. A zom ah khangno makai teng tawh volleyball kidem ding teng a min a banah gen ding. Tual Bawi, Zompi, Do Mung, Zam Mung, Do Khup, Kam Thang, Lian Thang, Tan Tan, Zam Thang, Ka Do, tuate hi ding a, khangno makaite tawh volleyball kidem ziahziah ding hi. Pai kim ciat ni. A kua teng game pai ding ready? Yay! Mite. Na siam mahmah ei maw, tua guai tuni kum 7 cin i aih khua a, a uniform te tawh nasia takin ah a tam penpen zong kihel ni zong i khan ka om a, lasak zong maw taw, gualzawhna tuinak cih ngeungeu pen thupi mahmah hi. Tuni in ah a kisakhia la mah bangin ah Topa mimal kim hong lawng ngiat ta hen. Amen. Upa pa i thu hong zaksak mah bang tuni vok tampi, sa tampi om hi, lungkham kei un. Na gil un a kialsak mahmah lel un. Amen. Ci zaman tawh a kihuan meh a na ziahziah dingte hi hang. Na sia mahmah ding hi. Al lo diam, al kha lo thei zaw ding hiam khat hi cin maw? Ina, kiging mahmah ding hi hang. Amen. Nuam hang e, khai le vekin a dingto dih ni. Tuni ZBCM Tulsa kum 7 cin ni-a Topa in a mizatpa i theihsa mah bangin Sia Pau Khai zani nitak a zong maw taw, ei kiangah hun zang khin in, kei khualzinna khat nei ka hih manin hong kihel thei keng in, hong kihel thei ten tha ngah mahmah ding kong lamen a, in tuni in a zong eite lakah hun hong zang thei lai ding ahih manin angtang mahmah hi hang. In pawlpi min, pawlpi bup tangin ah lungdam mahmah hi ci-in ah hong pulak nuam ing. Amah pen theihsa mah bangin ah tu laitakin ah ZBCA GS la hi a, Zosiam Global Family founder pi Zosiam Pu la hi a, Zomi makaihna hi ta leh Baptist Association tuamtuamte ah makaihna mun tampi ah zong a nei ahi hi. Tuni in Pasian a mizatpa, the man of God in this house. Amen. Amen. Pasian inn sungah hong pawh ahih man lungdam hang. Amen. Tuni a man a deih bang hun hong zat khit tak ciangin ah, nek le dawn a dingin ah, thungetna a banah, maw taw, Sia Kam Mang in ah kisam bangin ah hong vanto dingin ah, cial hi ni in ah. Tu in ah Siapa le Kha Siangtho i sap nadingin ah i vekin khut bengin ah awng ziahziah dingin ah Siapa hong kahto in ah khawl un a cih masiah dong hon. Oh, awng ziah, khut beng ziahziah, khut beng ziahziah, khut beng ziahziah, khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Oh, hei, hei, hei. Amen. I vekin ah, i vekin ah ding lai in ah van a sangbelna ah kong ci teng Pasian minthang ta hen. Leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. Tuni a hong pai mi khempeuhte tungah nopna om ta hen, thum vei ta. Leitung kiu li a kihei kawikawi in tua gualzawhna la ding hi hang. Hai le, hih lam hehpihna tawh khut khat a neiten khat, nih a neiten nih, thum a neiten thum. Taklam khut ciang lam phot dih ni ei, a nih na lam, a lem zong na lam to dih vo. Van a sang belna ah. Tua sang a ngaih zaw lai. Van a sang belna ah. Leitung a deih mite tungah. Tuni a hong pai a deih mite tungah. Hi lamah, hi lamah, hi lamah, hi lamah. Van a sang belna ah. Leitung a deih mite tungah. Halleluiah. I nung lamah, i nung lamah, i nung lamah. Van a sang belna ah. Leitung a deih mite tungah. Tuni a hong pai a deih mite tungah. Cidamna hong tung ta hen. Suahtakna hong tung ta hen. Lungdamna hong tung ta hen. Gualzawhna hong tung ta hen. Pilna hong tung ta hen. Hauhna hong tung ta hen. Hai le, a langkhat lamah, langkhat lamah, i ngat nai lohna lamah, zia lamah. Van a sang belna ah. Leitung a deih mite tungah. Tuni a hong pai a deih mite tungah. Tuni lam nga leuleu vo, lam nga leuleu vo. Van a sang belna ah. Leitung a deih mite tungah. Cidamna, cidamna. Lungnopna, lungnopna. Maitaina, maitaina. Gualzawhna, gualzawhna. Suahtakna, suahtakna. Ki-itna, ki-itna. Hauhna, hauhna. Pilna, pilna. Khansauna, khansauna. Halleluiah. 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 Kum 7 tung sung tawntung a itna khut tawh hong len a, lungdam tak le maitai taka hong suaktasak i Topa tungah lungdam ka khut beng hong ziazia. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. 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 Jesu suah lungdamna, Jesu suah lungdamna, Jesu hong suah lungdamna, thupha hong tung ta hen. Khut beng in a awng zen tu kik ni, halleluiah. Lungdam ei, tu kik phot ni. Hun pha hong pia Topa'n minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Denin khangnote langsak sungin ah Topa Kha Siangtho hong lawngin khitui kham zawh loh ding zah dong hong kia hi. Bang hang hiam cih leh 2012 i pawlpi din zawh kha thum ciangin America crusade bawlin kong zin a, pawlpi om thei tengin kikaikhawmin crusade bawlin nong zang uh hi. Pawlpi din zawh kha thum ahi hi. Tua laitaka i dinmun le tua i dinmun tek et ciangin Topa hangin kilamdang sa lua ka hih manin ka lungdamna khitui tampi hong luang hi. Jesu itna lian ahih manin Jesu hong ompihna lian hi. Jesu i pahtawina sang ahih manin Topa hong laptohna sang hi. Khangnote, khanglaite, khangthakte, nute pate, naupang ci om loin Topa in lungdam in ah i hih theih zahin i pilna pen, i siamna pen, i hatna pen tawh Topa pahtawi man ah Topa lungdam luai ta hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah i Pasian hoih lua mahmah ahih manin ah i lungdamnate hong lian in ah kikem, ki-ip zo lo zah dongin a khitui tampi hong luang hi. 2010 kum in ah America crusade bawl dingin ah kong pai a, i pawlpi kem siapipa Reverend Kap Khan Mang i letmat thuna tawh pawlpi church pastor min tawh khawsang pia in 2010 in ah July kha ni 8 ni-in kong tung a, kong tun ni-in crusade bawl suak hang a, tua pen a masa pen in tua lai-in ah pawlpi min a tuam khat hi. Ka lungdamna tuni in ah ei pawlpi min tawh America leitangah crusade bawl dinga nong sap masak penpen uh kei hi-in, i siapa letmat thuhna tawh tu-in ken Kawlgam India panin Pasian nasemte le pawlpi mite America ka sapkhak, kei letmat thuhna tawh ka sapkhak a inn ah a ciah khin 57 sinsen pha khin ta hi. Kei khat nong sapkhak manun mi 57 in i Pasian nasemte sungah America leitang muhin inn lam zuan khin ta a. Tunin zong ei pawlpi in dena report te i ngaih ciangin Topa nasepna lianpi a sem ih manin i Pasian a lungdam ding hi cin ka mu hi. Kum 7, the seventh anniversary, kum 7 a cin kum. ZBC a zong kum 7 i cin kum. I pawlpi a pian zawh kha 7 ciangin ZBCA hong piangin, tu-in ZBCA zong kum 7 hong cingin, i pawlpi zong kum 7 hong cingin, tua sungin a lamdang mahmah ka sak khat om hi. Tu nungin ah March kha ni 6, ni 4, ni 5, ni 6 teng BWA leitung bup gam 125 le organization le convention 239 panin BWA zumpi Washington DC ah EC ka va kah uh a, BWA GS pan leitung buppi nasepna ding kaikhawm in report hong piakna sungah leitung gam 125 kipawlna organization 239 sungah a beisa kum tua ciangciangah a khangto penpen organization 10 PowerPoint tawh hong lak a, leitung bupah a khangto penpen 10 lakah i kipawlna ZBCA pen leitung gam 125 organization 239 lakah a khangto penpen top sagihna hong koih mawk hi. Khut beng i dawng ziahziah ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Top 10 teng hong gualsuk in tua lakah a khangto penpen a sagihna pa hi hang leitung bupah. A khangto penpen a sagihna. North American Baptist Fellowship a kici pawlpi 80,000 Canada tawh kipawlna ah organization 22 kiom a, America le Canada bup a kipawl. Tua sungah a khangto penpen top one ZBC ahi. Tua pen ei Zomi teng i muh cih bang hi kingkiang loin leitung gam 125 i muh dinga BWA GS pan report a piakna PowerPoint hong lahsuk ziahziah hi mawk hi. Pawlpi kum 7 cin kumin, ZBCA kum 7 a cin kum hi-in, leitung bup biakna kipawlna BWA ah top seven a i om kum zong ahi hi. Khut beng lai ni, halleluiah! Tua ahih man tuni-in ah Pasian nasepna lamdang kizawi tawn ka sa a, lungdamna lian lua mahmah hi ci-in gen nuam ing. Pasian tawh kizopna pen a cik thei zah a kizop ding hi a, mi tawh i kipawlna pen a zai thei thei a i kipawl ding na hi mawk hi. Pawlkhatte in Pasian tawh kizop takteh a zai thei thei in kizomin, mi tawh kipawl takteh a cik thei thei in kizom ahih man kuamah tawh kipawl thei lo hi. Pasian tawh kizopna a cik thei thei a kizom ding. Ahi hang mi tawh kizop tak ciangin a zai thei thei a kizop ding na hi mawk hi. Tu laitakin ah ZBC OB te sungah Sia Kap Tawng, Doctor Kap Tawng, Zomi Education Center dinga Kawlpi a leitang eka 3 i lei, Saikhua khua gei ah teng 400 ah i lei pen, tua lai-ah tun building teng 400 in i tunga, i project pen teng 1000 ahih manin, tua pen tu-in ah teng 400 kikhak khin ta in, kizo dektak ta in ah, tua enkawm ding le Zomi Theological Seminary pen Zomi Christian University a suah nadingin hanciam ahih manin, tua vaivan in ah inn lamah tu lain Kawlpi ah Sia Kap tawh hong om. Sia Thang Bawi pen i kizoppihte khat ahi, Australia ah Zomi Agape Mission Church te kiangah tua nipi hun zang lian ding hi. Hun zang lian ding hi. Tu laitakin ah kizoppih BWA, leitung gam 125 tawh i kizom a, NABF, America Canada pawlpi 80,000 tawh i kizom a, CCT USA, Christian Churches Together USA a kici denomination 40 America gam sunga kipawlna ah National Convention in hong sang uh a, Zomi min tawh America gam denomination te sungah a kisang thei ngei nawn lo ding hong ci zawzen uh a, national pa khat pan khat bek a san theih a hong full membership i ngah a, India gama Mizo gama ZBC te tawh zong partnership i nei a, Kawlgama ZBCM tawh zong i kizom a, Australia a ZAMC te zong i kizom a, tu a i kizop thak Malaysia ah Zomi Baptist Church of Malaysia ten zong hong en ahih manin tu in a kizopna i nei khin ta hi. Mailam ciangin leitung gam tuamtuam ah hong kizom nuamte i kizoppih ding a, leitung bup mangvom mangkangte tawh kizop banah Zomi biakna tuamtuamte tawh zong partnership neih ding a lunggulhte tawh zong kinei lai ding hi cih zong gen nuam ing. April 12 pan 14 Minister Conference kibawl ding a, Kentucky State Owensboro ahi ding a, tu laitakin pawlpi 44 i pha a, tuni a hih kum 7 cinna lungdam kohna ah ZBC gambup GS min tawh pawlpi 44 te aitangin lungdamna thu zong hong gen hi ka hi pah hi. Pastor tu laitakin 51 pha hi hang. Pawlpi tuamtuam pana missionary i khah Kawlgamah 100 val pha hi. Tukum Dallas ciangin ah ordination a ngah thak ding tu ciang hong ngen sagih pha uh hi. Tukum in ah Dallas i khawmpi ciangin ah Norway pan Lasiam JK Kam hong pai ding a, Australia pan Esther Siante hong pai ding a, India panin ah Rodi te le Kawlgam panin ah Lialian le Nianglek teng pai ding a, America gama teng tawh kituai in ah nasia takin ah kivaihawm ding hi. Women Conference pi ei pawlpi hong om ding a, June kha ni 6 pan ni 9. Tua takah a tawm pen nupi 300 400 pha dingin lamen hi hang. Kei zong tua tak ciang pai kik ding hi. Nitak sim thugen dingin hong seu hi. Tua khit tak ciangin ah Youth Conference pi hong om leuleu ding a, July 16 pan 18 hih lai mun mah ah om leuleu ding a, khangno tawm pen 500 pha dingin lamen hi hang. Tua tak hong pai leuleu ding a, nitak sim thugen dingin hong seu hi. Bang hiam cih leh tu laitak khangnote ka vei lua mahmah a, khangnote limtakin kipan ta leh Zomite nuntakna kilamdang ding cih pen thei sinsen ka hih manin, khangnote tawh kisai kei tentan piak ding subject pen Christian ethics. Khangnote koici kalsuan leh Pasian lungdam ding a, a nu a pa lungdamsak ding cih tua lampang nuntakna tawh kisai ding hi. Tua takah la kidemnate hong om ding a, kuaia lo buang kidemna vekin om ding hi. Kuaia pen hong phuahsak dingin a JK Kam hi a, Sawlu in khak ding hi. Lai Siangtho, Sawlu duat kuat tete hih biakinn a kidemna om ding a, kuaia pen Dallas a kidemna om ding hi. Hih lai pan khangno conference a pai khempeuh Dallas ah 19 ni zin tung suak ding hi. Dallas pawlpite uh nasia takin kiging ahih manin zin nung kumin 1200 pha a, tutung pen tawm pen 1500 pha ding kilamen hi hang. Hotel nung kumin khan 200 le khan 4 kizangin tutung in ah khan 200 le khan 50 peuhmah a lamen hi hang. Tua ahih manin i mabante nasia takin ah phawk ni cih tua zong gen nuam ing. Tua ciangin ah Ei kipawlna pen biakna kipawlna hi a, a hiang Zomite vai khempeuh ah kitai thei lo ahih manin Malaysia a i sanggam laizomte gentheihna hangin zong tunungin nasia takin ah i theih sunsun tawh panpihna i pia hi. Topa in ah thupha hong pia in ah ZBCA pen leitung bup biakna kipawlna a lian pen khat a kiciapteh BWA in zong a report piakna khawng vuah Zomite pen kha thu ah zong lawp uh hi. Taksa zong hanciam uh hi. Pasian it uh hi. Khangto uh hi cih ei lo sante cih hong pansaksak mawk uh hi. Tua ahih manin a mi in tam lo hi hang. Million leitung khempeuh ah Zomi khempeuh kipawlin pawlpi khatin ding leng zong million lang kipha nai lo hi. A tam mahmah million 40, 50 te tawh kipawl ahih manin Topa min tawh leitung bup ah hong kithei tham mahmah ta hi. Hong kithei tham mahmah ta hi. Tua ahih manin Dallas ciangin ah Baylor University a doctor a dean a sem, MA pan PhD ciang a sang naupang 15,000 ah a lian pen dean a sem Doctor Steele, July 20 nitakin speech hong pia ding a, amau university tawh ZBCA in partnership bawl nuam ahih manin Kawlgam ah maikum April kha teh hong en ding a, koi cih leng Kawlgam ah Christian education kilamto thei ding hiam cih study bawl dingin hong pai ding hi. Tua i khangnote mailam teh Kawlpi ah Zomi Education Center phualpi ah a kisam bangin mailam teh Manglai Mangpaute a hilh ziahziah ding a, Professor vive tak a tu dimdem hi ta hi. A nasia lua hi ta hi. Tua ahih manin i maban ding pen thupi le limci a, ZCLS tawh kipawlin Zomi pastor Kawlpi ah tu 700 kisam ding a, minam le gam makai 300 kisam ding a, a gawm 1000 maikum March kha 24 pan 26 Kawlpi ah pastor 1000, tua tak ciangin gam le minam makai 300 tawh a gawm, pastor 700, gam le minam makai 300 tawh 1000. Tua takah ei ZBCA in ah sponsor kisem ding a, ZCLS in ah a misap le a vai tuamtuam hawm ding ahih manin tua dingin zong i maban limci cih tua gen nuam ing. Ahih leh tuni in ah ei i kum 7 cin tawh kituakin hun ka ngah man ka lungdam. Hun hong pia siate, upa makaite tung lungdam. Pawlpi in nong itna uh thei ing, nong ngaihna uh thei ing. Zanin gen khin ing. Sa nong gawh uh a, sa liang nong pia uh a, ka lungdam hi. Topa in hong thei hi cih gen nuam ing. Tuni in ah bang hangin lungdam koh tak hiam cih khatna ah ka lungsim ah hong suak, ei pawlpi a dingah Topa hong theihsak khatna gen nuam ing. Zekhariah a lian 4, a lian 8, a neu 13na ah, nidangin Judah le Israelte pen mite in kihamsiatna in zang uh a, Judah le Israelte thuak bangin thuak nuam na uh hiam, kici uh hi. Ahi zongin note kong honkhia ding a, mite in Judah le Israelte thupha ngah bangin na ngah nuam uh hiam ci-in gentehna in hong zang ding uh hi, ci. Pasian kammal om. Zekhariah a lian 10 a neu 1na ah, mei a kaisak, gua a zusak a, ankung khempeuh a dumsak pa in Topa hi, ci ahih manin lungdam a koh tak hi Topa tungah. I pawlpi hong khangcingsak a, hong dumsak a, hong palhsak a, hong paksak a, hong gahsak pen thudang hi loin Jesu hi. A thumna ah, Late 50 tang 23na ah, lungdam piakna hong paipihte in kei hong pahtawi ahi a, tuate ka honkhia ding hi, ci ahih manin lungdam koh biakpiakna thupi hi. A lina ah, Zion mite aw, lungdam un. Bang hang hiam cih leh note a dingin na ankung uh a hoih nading, an na hauh nadingun khuapi guah, tuk guah le phalbi guah a hunhunin kong zusak ci ahih manin Topa tungah lungdam kong tak hi. A ngana ah, Hosea a lian 11 a neu 4na ah, amaute itna le hehpihna tawh ka len a, domto in ka biang ciangah ka tawi a, awnsukin an ka pia hi. Topan hong awn zekzek kei leh hong an piak nawn i kama tumel lo ding tampi om a, hong awn pitpiat hun om a, hong laptoh zel zong hun om hi. A biang ciangah hong tawi hun om a, a aw hong zasak nuam hi. A gei-ah hong dinsak hun om a, a tonkhawm ding hong bawl hun om hi. Topan hong nusia dek lo cihna hi. A gukna ah, Hosea lian 14 neu 6 pan 8na bang gen hiam cih leh, amaute olive kung bangin ka mel hoihsak ding a, Lebanon mual bangin ka minthangsak, ka namtuisak ding a, huan hoih a po an kung bangin ka hoihsak ding a, lenggui gahpha bangin tampi ka phasak ding hi. A hing tawntung singkung kep bangin ka kem ding hi. Amau thupha ngah khempeuh kei kiang pan ahi hi, ci ahih manin lungdam kong tak hi. A sagihna, Philippi lian 1 neu 6na ah, note sungah hih nasep hoih hong pankhia pa Pasian in Jesu Khazih hong pai hun ciang dong hong huh ding hi. Lungdam koh a thupitna hih kammalte ah a gen masa nuam ka hi hi. Tua hi leh tuni-in ah hun tom khat sungin ka lungsim ah hong thulu khat vawh ni-in ah, phekpua dinmun panin Jesu itna thu tangko dinmun ah cih. Phekpua dinmun na ut hiam? Ahih kei leh Jesu itna thugen na ut hiam cih. Phekpua panin Jesu itna thugenna ah cih thulu tawh gen nuam ahih manin, Johan a lian 5 a neu 15na sim lian ni. Johan a lian 5 neu 15na. Hong zui dih vo, hehpihna tawh. Tua ciangin, tua sang ngaih zaw. Tua ciangin amah zong pusuak a, Jerusalem khua sungah Judah uliante kiangah, keimah hong damsakpa pen Jesu ahi hi, ci-in a va ko hi. Phekpuapa pen Jesu thugenin kuanta hi cih tua gen nuam ing. Mai Nipi ni pen Houston ah i pawlpite vanin ka zin kik ding a, tuni hong tung hi a, siate, ko kiangah, ko pawlpi ah hong pai nuam, a hun nong gel vua leh hong gen khol le uh cin, hong welcome ing ci hong gen nuam ing. Khangnote, tukum bei ma-in ah ko kiangah khatvei gospel hong pai le uh cin, koi in ci ei. Tua khangno pawl maw, khatvei gospel hong pai vua uh. Tuate ko ate zong paisak le uh, na dipuk kua inteh. Na sia lua inteh. Na sia lua mahmah ding hi ci hong gen nuam ing. Ko ate zong zan nitak gospel Indianapolis ah na pai in ah, a zan 12 in ah amau na tung phei panin nopsa lua uh. Topa hangin maw, i gimna zahzah pen a hunte a nuam hi den mai. Kuli puak khawng pen i gim hanga a khiatna to om nawn lo in ah, ang Jesu hanga zan meng cih khawng pen thu danga zan meng tawh kibang lo citciat in ah, a thupha mawk hi. Tua ahih man tunin ute naute, phekpuapa pen Jesu itna pua in kizang kik cih tua hih thu tunin ah gen nuam ing. Topa Jesu in a leitungah na semin, cinate damsakin, misite thosakin, lungdamna thu tangko in, mite in a mawhna uh kisikin kikhel in ah, Jesu in tua bangin na sem hi. Ama kiangah zuan peuhpeuh damin, ama kiangah zuan peuhpeuh kilamdang a, ahi zongin ah, inn lusik a cina veh khawngah a vah lam zong kitamzak khol lo hi. Lunggulhna tawh ama kiangah pai peuhpeuh dam napi in, tua i Lai Siangtho simna pen a zuante kiangah pai loin aman a zotna na hi citciat hi. Jerusalem khua sungah bual khat omin, a min Bethzatha bual kici a, tua bual gei-ah talap ci-in ah buk neu nono nga kilam hi. Tua buk neu nono ngate sungah cinate a than ah, a than ah, a department in ah lum phingpheng uh hi. mittaw pawlkhat na omin, khelbai pawlkhat na omin, khutzaw khezaw pawlkhat na omin, natna neu deuh pawlkhat na om, tuate a lian deuh pawlkhat na omin ah, cih bangin ah, talap buk neu nga sungah cina a namnamin na lum ciat uh hi. Tua cinate in Jesu lametin nei ngam lo uh a, amau lamet pen bang hiam cih leh, bualtui vantungmi in loksuk dingin a kilawh liantak cianga a tung masa penpen, bualtui ah a tung masa penpen dam ahih manin, khut lam masa le lam nunung kibang lo ka cih zelzel pen Lai Siangtho tawh kituak lo mahmah na hi mawk hi. Nidang khawngah khut a lam masa le lam nunung thupha kibang lo ding ka cih pelh pawlkhat tenah hong nuihsan a, ka tuattuat teh bual kilokin a tung masa pen bek damin a dangte a dam cih om lo hi. Tua ahih manin ah tung masa le tung nunung kibang lo. Khut khawng lam masa le lam nunung kibang lo. Piangthak masa le piangthak nunung kibang lo. Topa maipha zong masa le la zong nunung kibang lo. Biakinn khawng zong maw, a tung masa le tung nunung kibang lo. A mai-a tu le a nunga tu zong kibang lo. Biakhiatna khawng zong a pia masa le a pia nunung kibang lo. Na khat peuhpeuh, a hoih lam peuhpeuh a sin ngamte tungah na lamdang piang pahpah hi. A hoih ahih nak le sin ding. Tuhun ciang Pasian in mi a angvan dan a thu khel hi. Nidangin a um ngam ngeungaute Topan thupha pia a, tunte Pasian in a um ngeungau tamin a bangmah hih nawn lo tam lua ahih manin, a um ngeungaute bek hi loin Topan a upna a sin ngamte tung na lamdang pia hi. Khut beng, halleluiah, halleluiah. Um cih bek hi nawn lo. Topa hoihna um unla ci loin sin un. Topa hoihna a sin ngamte tung na lamdang piang hi. Na lamdang piang hi. Pasian hoihna a sinna nam tuamtuam pawlkhat ah Sia Hau Mung sanggamte Japan ah pasal thum om uh hi tu laitakin. Japan ah crusade bawl dingah 2011 kumin va zin ing, a nih veina. Ka pai ding ciangin a Zangkong ah crusade bawl phot in ah Agape pawlpi ah. Tua laitakin Topa nasepna hong tung ziahziah ahih manin kei zong lah ding khawmsa in khitui luangin kap keuhkeuh in kap laitakin ka khe khat na kilen in ah deihtakin khat awng ken thu na ngen a, a kua hiam ci-a vetsuk ding la lem lo ci-a kei zong en lo in ah thu ngen. Tua pen Sia Hau Mung nu Siamah Lun na hi in ah, Topa aw, hih khe pen Japan ah ka tate inn sungah hih khe in sik ding ahih manin ka tate pianthakna hi ta hen aw, ci-in upna tawh hih khe a siksikna munah ka tate nuntakna kilamdang hen ci-in aman na len kei in tua pen Hau Mung pan a pam pana na en ahih cianga na hai na sa lua. A zi pen hai na sa lua. Kikhop man taktak amaute gel Japan gal na piang. Inn tun tak cianga Siapi Tuan No in a lawmnu kiangah tua mi khe khawng lena kap lianga thu nget khawng na khai vai lo mahmah hi. Ka muhdah pente lak khat hi. A va cih leh Nu Lun in bang ci hiam cih leh i zak kibang lo hi ven ci ziau hi. Nu Lun in ken kai mana ka let lai zenzen kei, ka pil mana ka let zong hi tuan kei in. Hih khe pen Japan pai ding ahih teh ka tate kha nuntakna kilamdang ding ci-a ken upna tawh a len hi. A cih tak teh Siapi pan, aw, tua hi leh lah i zak kibang kei mah ei ci-in ah khiam hi. A zing ciang kei Japan va tungin ka tun nading pen Japan a ZCF president pa Pa Na Lian te inn hi a, ka tun nading, ka tunna zel tua lai hi in ah. Pa Na Lian in vanleng kuan pan hong hopih in, Sia, tuni off day ngah kei pak ing in, ko inn zin tun nading lem kei in, khaipite kiangah na na tung mai o, amau hong dawn in ci ei, ci-in ka zin kilah in, kei ut hi loin amau hong lah in, Sia Hau Mung sanggamte inn ah va tung hi. Ka tun tak ciangin a naupa Tuang a ci-in a zan halin a nasep na na khawlin nasem loin amah na na om a, kei tam sung teng khempeuh amah kei tawh kithuahin Topa itna thu meileng station khawng a gen khawmkhawmin ka paipaina ka vahvahna uh a lungdamna thu genin counseling piapia in Jesu in Pa le Gumpa in ah hong sak ahih manin keima kuda in Japan ah va tuiphum lian hing. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Ute naute, tuni-in ah a um cih bek hi kei ve aw. Tu-in ah Topa in a zat nopte pen a sinte hi ve. Um hi ngei. Pasian in Abraham aw, na tapa neihsun kong piaksa hong pia aw a cih takte, hi mai Topa, damdamin kikum nungin lem ka sak lo, thaiciang zasak nu ngei. Ci henla tu dong na zasak kei leh cikin Abraham tungah Jehovah Jireh piang ding hiam? Pawlkhatte bang a la bang limsak zawzen, Jehovah Jireh hong sik Pasian ci na, a neihsa bangmah pia nuam lo ci kisik thei lo mawk hi. A Jehovah Jireh la na sa a, na khe a hek liang a, na diang a, na khol a kai liang zong a, na sin masiah tung ding hi lo. Abraham in ta khat a neih pen Topa in hong pia ding ciakte, aw le ci a, lunghiatna om lo a a piakte, Topa in na lungtang ka mu a, na humcip lohna thu thei ka hih manin ah ci-in Topa in khuadaksak a, a gei-ah tuutal khat mu-in a tuu la phei-in a ta suakta in Jehovah Jireh cih hong pianna tua pan ahi hi. Topa Jesu leitung hong vak, na lamdang sem, bualtui a kilawh ding ngak a, cina a nam a nam a bual gei a lum phingpheng teng pen bualtui vantung min a lawh lian takteh a tung masa dam hi. A dam hi mawk ahih ciang a tung ding ut tek duai manin khat a tun masa hangin a sawm a za a tung ngeingai ding uh ahih hang a dang teng a dam hi lo hi. A tung masa pen bek dam ahih teh tun masa le tun nunung kilamdang hi. Kilamdang hi. Kawl a ka pawlpi upate khat in ah a hun lapin zaw pianthak ding hi mah e. Setbing nangawn zong a hun lapin sin kei leng baih tuan zenzen kei ci hi. Setbing sin nangawn teek hi ta, sin baih het lo ahih manin ah i khangno lai khawng mah pianthak ding hi ci-in ah taldom ngeungau in khatvei gen ngei hi. Jesu peuhmah tua cina mittaw khebaite in mitsuan lo uh a, bualtui bekbek mitsuan uh hi. Khatveivei nuntakna ah Jesu sungah lungdam kei ding, a Jesu mitsuan ding sanga i ci hong dam photphot leh, inn khawng kinei photphot in tuate lungdam kohna khat kiding to leh, ahih kei ka mawtaw zong a tai tam lo mahmah, thakhat hi henla tuate lungdamna kinei to leh ci-in a thangan tah a teng kaikhawmin i lung a kham hi. Ka ci a damte lungdam ko ning i ci hi. Ka dau hong pai deuhte i ci hi. Hi kei, Jericho kulhpi cip nadingin Pasian in kulhpi cip khit teh awng un ci loin awngsak masa a, tua sungin kulhpi a cim musak hi. Musak hi. Lungdam koh nadingin ute naute, a thuphate hi bek loin, tuni a i lungdam kohna teng ka hi ciat ciangin, Topan leitang eka 20 val hong pia lungdam, pawlpi hong khangsak lungdam. Ahi hang i lungdam kohna in ka takteh a Jesu hanga lungdamna liansak ahih manin i Pasian gam tang toto lai ding hi. Topa na sem lailai ding hi mawk hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Cinaten bualtui bekbek en ngeungau uh a, a bualtui a dam ding bek mah in ngaihsun uh ahih manin damna lamdang bangmah zon sawm lo hi. Ahi zong Jesu in bualtui pen kei vaihawm a kilok hi ve aw. No teng dam nading pen a bual zong hi masa kei ve. A tung masa tung nunung zong hi tuan khol kei ve. Kei tungah kinga hi cih pen Jesu in thei hi. Ahi hang amau cinaten thei tuan lo hi. Noah tembaw sungah, ko kiangah Kentucky ah Noah tembaw om in ah, tua khawng na pai nai kei uh leng pai le uh cin na lamdang tampi om hi. Ka kong khang uh hi. Ka kong khang uh hi. Noah tembaw mu nuam nang uh leng pai le uh cin ka kong khang uh hi na. Ko inn a sun a nung le uh cin. Tua takah Noah tembaw ah va pai lehang, Noah in tembaw a bawlna sunga ganhing suakta a kep nam 1398 pha hi cin ki-at hi. I pawlpi sung tek ka et ciangin background nam tuamtuam, inn lam pawlpi tuamtuam, beh tuamtuam, khua tuamtuam, ahi hang Noah teembaw bangin i vekin Topa min tawh a suakta in i om zihziah mawk hi. Zogamah, Kawlgamah 1904 panin ah 1938 kum ciang Zomi khempeuh pawlpi khatin kiom a, pawlpi dang khat zong om lo hi. Kum 34 sung Zomi khempeuh pawlpi khatah om hi hang i gamah. Tua pen i pawlpi bang, ABM i ci a, American Baptist Mission pawlpi kici in, ka neu len ka daksat bang ciangin ka pan daksat khial kha lecin ci-in ah ABM ci o ci-in ah, ABM ci-in ah, khatvei bang ka dak hong ging lo ahih man ka aw ging phei hi. Kum 34 sung pawlpi khatah kiomin, tun USA gam i tun tak ciangin Topan hehpih Noah teembaw bangmah in ah, inn lamah biakna background nam tuamtuam teng Topan hong omsak khawm a, Pasian nasepna lamdang hi ci-in ka mu hi. Tu nungkum in ah, nungkum lamin Kawlgam pan pastor giat, sap khatin sam in ah, a vekun visa ngah in ah hong pai ding uh hi ta. Amau zong a khualzin ngei khat zong om lo ahih ciang a vekvua kimuang lo tek uh hi. Kuamah muan kinei lo. Amah la kimuang lo, mi la muang lo hi. A giat hong ton ding hi ta Zangkong pan. Hi ta ka ken hopih. No zing ciang bang hun hang ding ding? Zan nai 1. Tua ahih leh vanleng tuamtuam hong zui ding na hi vua, na vekvua hong tonkhawm liailiai ding ka cih leh, ko teng giat zong kimuang loin tua khat khat in pai ding, bangci pai ding? Heh liang uh hi. Heh liang hang dawng uh hi. Ka vekvua kigawm nangawn a kimuang lo hi ung. Ka vekvua kigawm teng ka gawmgawm vua leh Mangpau pen yes ka tun uh hi. No ci om to nai lo hi ci lai. Vekvua gawm uh takte Mangpau pen yes ciang tun to. Tua leh no bang ciang tonkhop sawm na hi vua, tuamtuam pai lel ve vua ka cih leh, a makai pan bang gen hiam cih leh, USA no in leihsa kibang a hong pai ding ka hih manun, leihsa kibang a hong tung ding pen lampi ah hong tonkhawm nuam hi ung. A zenzen in America kong tun takteh ka tun nading uh leihsa kibang lo hi leh bel tuam paihuai in, leihsa kibang a hong pai ding ka hih uh teh a tonkhawm nuam hi ung hong cih teh bang phawk ka hiam cih leh, aw hi mawk mah ve. I sihte vantung gam i tun nading leihsa a kibang teng pen leitung a kiomkhawm thei mai mawk ei ci-in ka ngaihsun hi. I sihte vantung gamah i leihsa kibang ahih teh leitung a, pan zet kikal pawlpi tuamtuam ah i omkhawm pen i ultunsak pen i leihsa a kibang lo leh thu tuam hi a, leihsa kibangte a kitonkhawm thei mah hi ci-in ka phawk hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Leihsa kibang, address kibang hi mawk hi. Jesu hong pai zen a, talap sungah, bukneu sungah, mittawte zong va en in, khelbaite zong va en in, khut le khe zawte zong va en in, a banban cinate, a gim deuh, a gim lo deuh va en kawikawi in, a vekin Jesu in ah va en kawikawi a, a natna khempeuh thei hi. Zosiam ka pai uh ciangin a siavuan koi pen hiam cih a tungah min om sam napi-in tua teng min nen khol lo ding hi ven. Khatvei bang papi cita lua khat hong kipua in kei kiangah, "Siavuan pa, ka kawng hi teng na lo mahmah," hong ci-in, "Ehe, zia lamah, zia lamah pai pah, zia lamah." Ei nangawn a siavuan hong kisa bang ci-in a Zosiam a pai khem a vek a siavuan diang tuat uh. A natna teng khempeuh Jesu in a vek a thei. Tua teng ciang Jesu in ngaihsun. Kua limnat pen hiam? Kua lamet bei pen hiam? Kua haksa sa pen hiam? Kua kum tam genthei pen hiam ci-in Jesu in a vekin et ngingei khit ciang, study a bawl khit takteh, a mite in, "Kei huh in, kei huh in," a ci dingin zong tua pa Jesu ahih lam kuaman thei tuan lo ahih teh a ngen zong om lo hi. Ahi hang Jesu in thei. A tawpna kum 38 cinna pa kiangah Jesu va pai in, Jesu in tua pa khatna ah mu, nihna ah haksatna thei. Tua khit takteh Jesu in bang ci? "Na dam nuam hiam?" a cih leh, a hopihpa kua hiam cih thei lo napi-in, na dam nuam hiam a cih takteh, tua pan a dawndan bang bel interview phi leng kia lian ahi ve. Interview phi leng a dawndan kia lian. Na dam nuam hiam a cih pen, dam nuam mah ing. Hih topak lel ding pen bangci mawk hiam cih leh, kei hong van ding om lo. Hia takah bualtui vantung mite na lawh ciangin a tung masa penpen dam ahih manin, ka va tun man mi na tung den kei ahih manin, kei hong van ding kuamah om kei, ci-in khasiatna bekbek gen hi. Khat veivei khawng Topa hong dot le ei dawndan a kikaih loh hun tampi om hi. Topa in tuni ute naute, na dam nuam hiam ci-in mimal kim hong dong ahih manin, na haksatna khempeuh sut ken, a thei khin Topa hi. Na lungkhamna khempeuh gen ken, a thei khin Topa hi. Dam nuam mah ing a cih ding pen, kei hong van ding om lo. Ka na thang la ka siate na hun la pang delh man kei. Ka upate in lang delh man kei in, ko innkuan bel hong ki-it lo hi inteh, ci-a Bethesda bual gei-a a ciakciak dan pawlkhat i om khak ding zong a lauhuai hi. Ahi zongin Jesu pen itna a neih dan kei bang hi leng, nemnum cia tua teng gen toto dih kei e. Na dam nuam hiam kong ci ve leh, tua nang haksatna khempeuh a nen a tawng a, mi tungah nang siatnate khempeuh gen dih kei ve aw, ci phei ding kai ve. Jesu in tua ci lo. A gen dan bel mansa lo napi-in Jesu in bang ci? Tho inla na lupna phek pua in, a cih teh, dam ahih manin phek hong pua lianin vahpi in hong vak hi. Phek pua tapidaw hong suak lian ta hi. Ahi hang kuan sawl hiam, kuan damsak hiam cih thei tuan lo. A phek pua pai pia pai hi ta. Phek pua, phek pua, pai paina pai, a tuttutna tutpih, pai cih taka pai. Phek pua dinga sawl kua hiam cih thei lo. Ahi hang a kisawl bek gamta ahih cianga phek pua ciang dinmun hi mawk hi. Khat veivei nuntakna khawng ah maw, Topa hopihna nih vei khawng kician a i zak kei leh, khat vei kizakna bek khawng tawh i gamtat leh, phek pua cianga kisawl in, tua a pua dia hong sawlpa tel lopi-a hong sawl teng a kitangsep zong om thei mawk hi. Nang pen a phek pua ding beka Topa in hong sawl hi loin, tua phek pua dia hong sawlpa kua hiam cih, tua pa thugen dia Topa in hong sawl hi zaw. A phek pua ding hi lo nang pen. Phek pua ahih mana innsung lut leh lah tapak lo, a nekna gei-ah lah lem lo, a paina khempeuh lem lo. Tuni nute naute, Pasian tate pen maw, mi a dingah a dongkholh lo dingin Topa in hong deih hi. Kawl-a ka pawlpi, Bethel pawlpi ah bang gen mun ka hiam cih leh, Pasian hehpihna tawh Bethel pawlpi tu laitakin inn 265 pha hi. Kawl-ah tuni dong full time pastor, church pastor ka sem a, khasum zong a full in tu dong kum 5 sung man ka dong pia uh a, full time sia ka hi lai hi. Mai kum 2020 April ni 5 ni-in a biakinnpi hong ding hi hang. I lam khop ahih manin hong gen hi. Na vek un hong pai un. Biakinnpi kihong ding hi. Pawlpite kei bang gen ka hiam cih leh, mi dongtang namin om kenla, mi kisam namin om un, ci den hi. Mi dongtang nam i cihte pen Pasian maipha zong lote hi a, mi kisam nam i cihte pen Topa maipha zongte hi, ci den hi. Phek puapa, a phek puak teng tawh hong pai ahih manin, kilang haha ahih manin, thukham hilh siate, Farisaite, a tuamtuamte in ah, bangci a phek pua na hiam? Tuni pen phek puak ni ding hi lo hi, ci-in a gen takteh, kuan pua hiam ci-a hong sawl cih thei lo ahih manin, kei hong damsak pan phek pua ding, phek na pua in hong ci ahih teh ci lel mawk in ah, a damsak pa thei loin a sawl thu bek thei manin phek puakpi in pua ahih manin, kei hong damsak pan phek na pua in ci hi, ci ahih manin a phek pua pua lel hi. Tua leh a thauhten zong, tua phek pua ding hong sawlpa kua hiam a cih leuleu teh, a gei-ah Jesu na om ahih manin, Jesu in Amah a man nuamten a kankan lam a theih tak ciang Jesu in, hihte lakah om nemnum leng hoih ken ci ei ci-in Jesu pen thusia kawmah kiphulh khol lo ahih manin, thusia khawng uk zungzung khol lo ahih manin Jesu in ah paikhian in ah biakinn sung na tuh hi. Thusia khawng i uk leh thupha in hong zuan thei lo. Thusia khawng a ukte thupha in zuan ngei lo a, mi khat in thu khat a hoih lo khat hong kup phei leh, na kup beh phei leh bel thupha pen en uh kong panin ah a lehtai ding ta hi. Na pawlpi siate khawng, na pawlpi upate khawng, na pawlpi mite khawng, na veng na pamte khawng, na lawm na gualte khawng, ai ke kipawlna khat peuh, ai ke Pasian nasemte khat peuh khawng gen sia ding a hong kithawi om leh, ei, tuate ka nasep hi kei ei, ka khasum sanna hi kei ci lianin na tawp lecin den ciang nang pen thupha in hong zuan ding hi. Tapidaw nuntakna sungah bel Pasian hehpihna tawh ka pianthak ma-in hoihna tawh vantung gam a tun sawm a hanciam teitei ka hih manin tapidaw nuntakna pen thazaw ing. Thazaw ing. Jesu ka up ma nangawn a hoih sawm hi ing. Ahi zong Jesu itna ka tel tak ciangin ka hoihna bangmah mu nawn lo hi bek ing. Phekpuakna hangin mite in a zon takte Jesu na kihemin koi lai na pai hiam cih leh biakinn sung na pai. Phekpuapa pen tun a dinmun a kilaih ding hi ta. Phekpua pana tun a dinmun kilaih ding hi ta. Amah zong na pai vingvengin a phek tawh bang tawh koi lai na tung hiam cih leh biakinn sung mah na tung. Biakinn sung mah na tung. A nih vua biakinn sungah hong kimu kik uh a, tate Jesu in bang ci hiam cih leh, na dam siang ta hi, cih nih vei a hopihna a zak teh, kua hiam kei hong damsak? Dena na dam nuam hiam hong ci hih pa ahih teh, tun na dam siang ta hi hong ci hih pa ahih teh, kei hong damsak pen Jesu taktak hi cih a mi in tel sinsen ahih manin a phekpuak nusia lianin ah biakinn pan pusuakin a paipai a tuntunna ah, kei hong damsak pa pen Jesu hi, kei hong damsak pa pen Jesu hi, kei hong damsak pa pen Jesu hi, kei hong damsak pa pen Jesu hi ci-in ah khut bengin Topa tungah lungdam ko-in phekpua panin ah lungdamna thu tangko pah suak hi. Khut beng ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Phekpua puapa pen Jesu itna a tangko pah suak hi. Ute naute, phek na puakpuak nop leh kingah hi, a hiang dongtang ding hi teh. A phek pua dinga hong sawlpa tel sinsen in. Tua pa kua hiam? A phek buaipih ding hi lo a, hong puapa itna thu buaipih ding na hi. A masa bangci, Jesu in a hopih lai in bangci, phekpua in, tho in lan phekpua in, puapa. Min dong, bangci a phekpua, kei hong damsak pan phekpua ding hong sawl. Kua? Thei lo. A kikte biakinn sungah bangci, na dam siang ta hi ci takteh, tel ahih takteh, tun bangci, phek thu gen nawn lo. A masa phek thu bekbek gen. A kikte bang thu gen? Jesu itna thu gen. Kilamdang hi, kilamdang hi. Phek thu a gen lai-a a nuntakna kilamdang lo hi. Jesu itna thu a gen takteh kilamdang hi. Tuni-in ah i pawlpi kum 7 hong cingsak pen phek hi lo hi. Jesu hi. Jesu hi. Khut beng i dawng ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tuni-in ah Jesu itna thu mahmah thupi ka sa hi. Den-in ah, Sia Suanpute, Sia Langte, teci hong pang uh a, tuni-a ka thugen ding tawh kizawi tawn lo peuhmah tekin amau zong Topa itna tawh, Topa nasepna, lungdamna, gospel nasepna vive hong tangko uh a, Topa in tuni-in tua thu thupi sa hi ding a, ken amau dong zong hi lo. Kei zong Topa itna thu, hih gospel thu mah gen in Topa in hih lungdam ko ni ang sawl hi mawk hi. Tu zingsang zong Bible study na gen ing ei. 87 kum pan tuni dong Pasian thu genin khawl ni nei loin na gen ing in, kum 32 Pasian thu genin Lai Siangtho bu manin a na lengkhia khin ta hi ing in. Kum 32 Pasian na semin Topa itna thu ka gen sungin mi khat a gensia ding hi leng, a thu a la mahmah muhzawh ngap nawn lo hi. Mi khat a phat ding hi leng zong, ka phat nading mahmah zong a zon a zong zon zawh ngap nawn lo hi. Khat veivei lawmte pawlkhat ten, Sia Pau Khai, nang tua pan tuang ci, tua nun tuang ci, ci khawng ang gensiatna khawng gen takte, aw, a tuate pen den ciangah mah ni thak kipia khol lote hong veng lel ding hi ci lel kai. Mi gensia sia pawlkhat om thei hi. Tulai khawng zong leitungah maw, Facebook khawngah a tuamtuamah mi gensia a min nangawn gelh ngam lo a, mi gensia tampi om a, tuate pen na lo cin a mi gina khat zong om lo hi. Pawlkhat ten thuh sawm kei mawk hi. Thuk ken, amau a nasep uh a zo hi. Nang tawh kisai hi lo hi. Nasep ding sem in, na gen ding gen in. Tua mi gina lo teng i laigelh peuhmah tawh ei buai ngei ding hi zenzen lo hi. Pawlte bang hong deihsak lua kisa, hong forward liang uh hi. Tua nu tua pan hi, tua ci hi, tua ci hi, tua ci hi, tua ci hi, ci. Aw, tuate pen denteh ni tha kipia lo ahih takte a zing hong ni tak hong ni lote hong veng lel ding hi. Zana i lup tak cianga inn konga ui ham simin tho leng kua vai ihmu man zenzen lai zang de. A ut teng na ham ven cin, a ut teng na awng ven cin. Nang ihmut na nop ding thupi hi. Noah te innkuan a tungah guah tak ziahziah pen Topa laptohna a suak lel hi. Mi khawng i gensiat khawng phat khawng lel tawh i nuntakna a kilamdang dih lo a, Jesu hang a kilamdang dih bek hi. Khut beng i lawng ziahziah, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Khangnote bang na pianthak man min hong gensia khol lo ding uh a, piangthak a na lam a na dian a teci na pante min na omdan khawng pen hong mukhel, hong mukhial sese ding uh hi. Ya pa, nidang khawng a mawk ciang a ta khat. Ya nu zong ya lawm ngaih man hi ding va lawmpa. Na pianthak man hong kibuaipih lo hi. Phek na puak teng kidong hi. A nat lai-a tua a phek puak a dongten a nat lai-a Bethesda buala a dong om lo hi. Na pianthak man nang kiawlmawh kei, phek na puak teng hong kiawlmawh. Jesu hi ei ka damna na cite hong kiawlmawh pan, tuate nang bang ci, a migina hi ta na hih cianga hong kiawlmawh hi. Han sunga a kivuite khawng kuan man awlmawh nawn lo hi, a pai hi ta hi. Kum 38 sung a cinat, a buaipih a vengte zong om nawn lopi. A buaipih a lawm a gual zong om nawn lopi. A dam a phek a puak ciang a buaipih ahi ve leh. Topa hopihna na zak ciang na nuntakna kilamdan takteh buaina hong om thei dinga, tua pen nang Topa in hong pia min. Ahi hang a thupi pan phek pua panin Jesu itna thu tangko na hih ding thupi hi. Jesu itna thu tangko. Jesu tawh nih vei i kimuh ding thupi ka sa hi. Khat vei na kimuh leh tel lo nemnum ding hi teh. Nih vei kimuh in tel sinsen in a itna thu gen in. Nidangin ka pianthak tung lai-in mi khempeuh ka hawmthawh hi. I pate khawng kihawmthawh, piangthak kei mah kicim to mawk in ah. Ei suah ma ta Pasian itna thu gen a kap liang pen, ei piangthak in ei lawp bang a lawp loh tak ciangah amau pen bel a piangthak lo danin gen to mang khin hi. Ahi hang tun ei pianthak zawh kum 40 bang cin dektakteh, pawlkhatte bangin ei bang hawmthawh khawng bang na om tuak mawk lailai. Kum 30 hong nungta to phot leu cih takteh nong hawmthawh dih bang hawmthawh pan un ci kai ve. Ka pawlpite kiangah nungkum khawng hong piangthak tung pawlkhat teng lawp lo mahmah ahih cianga, teci pang lo siam khol lo ahih ciang mi teng khempeuh hawmthawh gen ahih cianga, ken khatvei bang gen hiam cih leh sam khiankhian in kum 30 Christian life na zawh khit takteh Tua na gente gen kik ding lecin tua teng gen lo ding hi teh, ci ka hi. Christian life i cih pen ni khat thu a beh hi loin nisima a kisin hi. Nisima a kisin hi. 83 kuma ka pianthak le tu kikala kum 30 le kum 6 kum 7 huam sungah a kisin toto hi. Phekpua panin lungdamna thu tangko ah Topa in a zatpa pen kua hiam cih leh kum 38 cin a pa hi. Tuni in ei pawlpi bup i sep ding pen a lian penpen, pawlpi a kici khat i sep ding pen lungdamna thu tangko nasep pen a khatna i den ding hi. Lungdamna gospel thu pen a khatna i buaipih naknak leh innkuan sung lungdamna om ding hi. I pawlpi sung lungdamna om ding hi. Tui sang zong gen khin ing, ka zi ka tate kiangah, zi le tate, no lungdam nading hong sem zo kei ning bangmah. Ka zi lungdam nading hong sem zo kei ning, ka tate lungdam nading hong sem zo kei ning. Ahi zongin innkuan in a Jesu lungdam nading hanciam lehang i vekin kilungdam ding hi, ka ci. I tate khong, i zite khong deihsak luat a lungdam nading vaihawm lo leh lakin a kikhasia thei lai hi. Mi khat limtakin phat lecin nong muhdahna i ci thei lai mawk uh hi. Kisongsalawina tam hi. Pawlkhatte bang teci pangah i kei le thu gen lo, mi bang phat leh a phatin a pin a gen dan siam lo i ciangah hehsakin lungdam koh ni pen kitot ni suak thei mawk hi. Tuni in lungdam koh na siam, na siam kei zong phamawh kei, Jesu in kei hong it hi cih gen lecin a heh kuamah om lo ding hi. Kuamah tawh kisai lo hi. Ute naute, tuni in ah Bethzatha buala kum 38 cin a pa pen Jesu tawh, Jesu in khatvei hopih, phekpua ciang a nihveina hopih, kei hong damsak pa in Jesu hi ci-in Jesu itna thu tangkosa in a paipaina munah om ci mawk hi. Khatvei ni-in ah BWA EC in ah, BWA GS pa in ah leitung bup a tuiphum khempeuh pen, every Baptist must be a missionary, ci mawk hi. Leitungah tuiphum pawlpi khempeuh mimal khat i vekin khat ciat pen missionary ding hi hang ci mawk hi. Pasian itna thu gen ding hi hang ci mawk hi. I sunga om lungdamna thu pen i im lo dingin pulak khia ding hi hang. Genkhia ding, sungkhia ding. Ei ni sun theih kei le zong a sungte sungsak ding. Dena i pawlpi min tawh i septe khong thupi mahmah hi ve. No zia ke vualtal khong a no va pai het lo na ve vua. Ai hang a paite sawl mawk i ciah dena te ciang pan tak ciangah i vek a i sepkhop nai mawk hi. Lungdam huai lua hi. Jesu itna thu gen na khawl kei naknak leh phekpua in hong kizang kik ngei nawn lo ding hi. Phekpua in nang hong kizang ngei nawn lo ding. Jesu itna thu na sungah om pen khawl het loin na gengen nak leh phek na pua kik ngei nawn kei ding. A luplupna phekpua cih pen piangthak ci napi a, a zu neknek a khawl lote tawh a kibang. A luplupna phekpua cih pen piangthak napi a, a za muammuamte, a tuibuk khai ding muam, a kunvawng sahdah muamte tawh a kizomzom lai tawh kibang hi. Tua panin khatvei nuntakna hahsiang inla, phek tawh kizom nawn loin Jesu itna tawh na kizop taktakte, Jesu hi na cih takte, phek le nang a kisai nawn lo. A siang na hi ta hi. A siang sinsen na hi ta hi. Topa in hih kha thusim hong telsak ta hen. Hih kha thusim in na nuntakna hong luah ngiat ta hen. Ei teng lakah bel zu ne om nawn lo, khaini muam, tukui kunza muam, sahdah muam, kunpawng muam cihte om nawn lo hi. Kici ngam lo hi. Kici ngam mahmah lo hi. Kici ngam lo hi. Zalamte technology hong khang mahmah dinga, biakinn kongah tuibuk, khaini, kunpawng, sahdah, sap a kipan zate a pua peuhpeuh cit cit ging kikoih ding a. Tua bang kikoih zenzen le ei teng lakah a awk li le nga om ngelngel ding hi hang. Zabawm puang kikhawm zong om ding hi uh teh. Kunpawng puang kikhawm om ding, khaini puang kikhawm om ding, sahdah puang kikhawm om ding. Tua khempeuh pen zalamte hun hong paipai ding a, leitungah mipilte hong khangkhang ding a. Bom cih bek hi lo, thautang thauvui cih bek hi lo. Pumpi tungah a muam khin nangawn a hong paite, nai khat hala a muam natna le a kam pana tangsak zuahzuah ding. Biakinn kong hong lut i kam khawngah tang zuahzuah mawk le bel zahguai mahmah di mawk. Sawlu sa ding la hi sam lo, kam khawng tang zuahzuah henla. Ute naute, tuni-in phek tawh kizom ding Topan deih nawn lo hi. Jesu tawh kizom ding ta hi hang. Halleluiah. Phek tawh kizom nawn lo ding, Jesu tawh kizom ding. Jesu hi kei damna. Jesu hi kei suahtakna. Jesu hi kei pilna. Jesu hi kei hong damsak. Jesu hi ko innkuan. Jesu hi ka pawlpi uh. Hih bang ciang hong tun i cihcih nak leh phek kiangah a lumkik nawn lo ding Topan koih ding hi. Mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Siapa hehpihna tawh tawpna thungen dingin ah sam ni. Lungdam mahmah ei. Topan thupha hong pia ta hen. Topan amah muang dingin thupha hong pia ta hen. Praise and worship team teng pai ua, la khat sa teitei ni. Biakpi in dingto ni. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang van ah zong thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nang ahi. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang van ah zong thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nang ahi. Hong bia un, hong pahtawi un, a siangtho vanglian Topa aw, sangpen Pa aw, hong liansak un, aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo hi. Nang bang Topa aw, sang pen pa aw, hong piangsak un. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Topa, ka ngennate hong dawng in ah, hunte nuamtakin hong zawhpih man lungdamna kong ko uh hi. Minthanna khempeuh nangmah hi ta hen. Vangliatna khempeuh nangmah hi ta hen. Cihtheihna khempeuh nangmah hi ta hen. Tu-in nangmah hoihna tawh kikhensak inla, kal khat sung tawntung ka nuntakna hun man nei in ah, mai nipi ciang Topa, nang bang biang pa-in ka omna mun ciatciat uah nangmah minthan nadingin hong zang ta hi. Tuni-in Topa lungdam ung, pawlpi kum 7 cinna pawi a nekna nangman thupha hong pia in, ka nek ding an le tuite thupha hong piaksak inla, nangman na hoihna tawh hong tuamsak ta in. Ka nek uh ciang Topa Pasian, sung le lai tawh kituak kinim kilim in ah, nangma hoihnate lam tampi a nong huhnate Topa Pasian, lungdam kohna tawh an ne-in na minthannate kilangsak a, Topa Pasian, nangma tungah lungdam kohna tawh nangma hoihnate pulaklak mimal kim ka suah theih nading nong piaksa ante nangman thupha hong piaksak in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Tuni zak kammal om bangin Jesu adingin teci muanhuai mimal kim i pian nadingin Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, Pa Pasian hong itna thupha, Kha Siangtho kipawlna, cihtheihna, vangliatna, nopsakna in tu le tawntungin eite khempeuh tawh kong khawm ta hen. Amen. Hong bia un, hong pahtawi un, a siangtho vanglian Topa aw. Aw, group pi a man kizai ding, ci hi a, siapa nong pi mi khempeuh pai phot vo. Hong liansak un, aw nang bang kua dang om lo hi. I vekin a man khat kila ding, man khat kila ding, group photo khat kila ding. Hong pai, hong pai, hong pai, man kila pak ding, man kila pak ding. Hong bia un, hong bia un. Man kila pak ding, group photo khat kila ding, a om theite khempeuh pai pak vo, hehpihna tawh. A om theite hong lut pak ding, man kila pak ding, man kila pak ding, i vekin a.